Хорошо. Хэп, Афанасий, уже... А, уже барда, ага. Ага. Салон красоты бу манна кеме хамнас мастердар кеннер онна өссө тохтар били сырьелара эмиэ сырье эмиэ короче материал хэп. Пудраны сырье диэтигиттэ. Отон 600 төрдөнүс киһин тирергир, онтон бир баран кэлэр. Хайдай, ты проиграл, дин. Понятен. Эче аренданы КЧПП диэн бир. Те примерно төрдүн өттө түһэриэххэ. Бар кайтыахпыт, кайтыахпыт. Манна көрөлөр. Дин келлэххини бэйэн кайтыахпыт диэлэр. Харды, хас күн аайы бир харды, олоҕум солунан мин салгыыбын, улуса устун үөрбүт дьоннору көрөмүн олуһун асынабын. Дараларын күндү доҕоттор, бүгүн бастакы подкаст. Подкаст диэн ол эбэтэр свободный формат, свободно олороммут кэпсэтэбит. Биһиги медиашколаҕа олоробут. Медиашколаҕа улахан махтал, үчүгэй баай бу студия предоставляйдаабыккытыгар. Бүгүҥҥү кэпсэтии тематын өр баай токуйдаабытым. Уонна уонна спорду сэҥээрэр көрөөччүлэрим элбэхтэринэн сибээстээммин бүгүн икки ыалдьыттарын ыҥырдым. Ол курдук. Афанасий Назаров кроссфит клуб Хатан Нам улууһа Нам Хелените уонна Дьулустаан Иванов консалтинговая организация Фокус Про. Бу тоҕо иккиэннэрин дьүөрэлээтим диир буоллаххытына бүгүн Афанасий Назаров урбаанньыт буолар буоллаҕа дии. Урбаанньыт буоларын быһыытынан кини консультацияҕа сылдьа илик эбит Дьулуска Фокус Проҕа ону уонна кини бизнеһин ис өттүттэн хайдах көрөххө сөбүн, хайдах барыта турарын, по полочкам барытын Дьулус быһааран биэриэ. Уонна онон кини бизнеһигэр сөптөөх, үчүгэй сүбэлэри, инструменнары биэриэ диэн эрэнэбит. Онно бу уопсайынан урбаанньыттарга да үчүгэй буолуо, уонна спортсменнарга даҕаны, спорт көрөөччүлэр вообще бизнес иһиттэн хайдах үлэлиир эбитий диэн. Консультацияҕа киирэбит. Өссө биде өдөтөм ди биһи консалтинговый организация диэн отото консалтинговый диэн хадара өдөтөххө сложныма курдук дьигинэ консультационный диэн то есть консультационный тэрилтэбит именно урбаанньыктарга көмөлөһөн беребит били барытын расчеттаан былааннаан хөпкө үллирге именно консультация всего всего ами беребит сеп обычно наха маннык видеоҕа улааччыбыт суох но блин конкретно бу билигин Бу билиҥҥи ситуацияны бизнеһи разбордуохпут. Оннукка мин хаста вопрос ыйытыам бастаан. Онтон көрүөхпүт ханнык проблема баарын, хайдах ону баһарарга, вообще хатан бизнес хайдар дуһуохту диэн. Хорҕор бывает ситуации, что бизнес хатан хайдар кыа суох, потому что либо конкуренция ду, коронавирус ду, клиентура ду, үлэһиттэр ду, ол тымырнырдахпыт билигин. И бартын харыстааммыт от начала до конца ырытыахпыт, реклама да өттүн, үлэһиттэр да өттүн бизнес хайдах хайдыахтаан диэн. Уонна Төмһэнабар все-таки үчүгэй оҥоруохпут былаан, хайдах гынан атыыны икки төгүл улаатыннарарга прибыль өттүнэн хас да туох вариант оҥоруохпут. Очо четко уже өйдөбүл кириэ хайдах гынарга. Хорошо, бетте. Хэп, бастаан хайыкка ди үчүдүк билсиэххэ хэп. Ата мин чэһинэ бу бүгүн хаан көрдүм се. Бу Максим билер Үнүр Инстаграмга сториска тахарбытым. Маннык форматта подкаст устаар гынабын. Ханнык темаҕа кэпсэтэрбитин эрдэттэн биһиги командабын кытта сөбүлэспиппит. Спортивный да темалар бааллар, но политическайга эмиэ темалар бааллар, ону биһи чугаһаабаппыт тема быта. Онду урбаанньыттар темалары билин как раз кэпсии сылдьабын дии. Ол иһин буоллаҕына Дьулустаан ханааппыт. Дьулустаан ханааппыт уонна опрос ыытан хаҕалаабытым. Дьэ ким маннык хорсуннук кэлэн бэйэтин тэритэтин аһаҕастык кэпсиэн сөбүй диэн онно Афанасий Назаров фраза суруйбута миэхэ. Максим баарбын диэбитэ. Условиятын көрбүтүм. Условиятын көрбүтүм. Үс сыл диэн этэ. Үс үлэһиттээх диэн этэ, онно харааза баттастаҕым дии. Онно кэллэ. А так биир киһи хэвзэ элбэх киһи хэвзэ. Үс үс контакт бар этэ. А. Тун Афанасий кытта холбо. Ага. Хорошо. Хэп, Афанасий уже А, уже бар да, ага. Ага. Тох Че Афанасий диэбэккэ Афоня диэххэ дии. Афоня тох кипсигин тэрилтэн тугун дьарыктанары хас үлэһиттээҕи ханна баргыты баһара. Ага. Чэ биһи Тэрилтэбит үс сыл үлэлээтэ. Үһүс сыла буолар быйыл. Намҥа барбыт. Намҥа гараж иккис этээһигэр зал оҥороммут, зал арендалааппыт. Үс тренер бар. Үс тренер бар, бэйэбин кытта. Үс көрүҥүнэн дьарыктыыбыт. Мин кроссфит, тренердэрим буллаана высокоинтенсивные тренировки диэн бар, вид. Ото вид ото тугуй? Высокоинтенсивные тренировки диэн. Жиросжигание диэби курдук. А, ага. Ол в основном эр дьоннордук кыргыттар. Кинини кыргыттар направлениета хап. Ну, там мужской эми боло сөп, только тренер кыыс болон кыргыттарылар. Мин булланы бэйэм туохтар ылабын, барыларын. Туспа отдельно кыргыттарга бар, уонна смешанныйдар бааллар. Онтон биир тренербит буоллаҕына силовые тренировки, чисто силовые. Классиканан үлэлиир холобура. Жим, присед, тяга диэн классическай тренировкалар дьарыктар бааллар була. Ол онон дьарыктыыр. Ол силовойга в основном эр дьоннор буолаа дии. Аха. Ну, оттон баҕалаах кыргыттар киирээччилэр холобура. Ону биһиги хааччахпыт суох ол чааһыгар. Уонна биир кыыспыт бэйэтэ туспа биир группалаах. Кини онно бэйэтэ онно фитнестыыр. Онтон баҕалаах бэйэлэрин били окружение подругалара дии курдук, онно курдук гитар дьарыктыыр. Вот. Үс эрэ киһи да өссө там финансист, там управляющий. Ол чааһыгар суох. Үс төрт тренер уонна бүттүбүт. Холобура. Түт болар да үс. Ата миин кытта түт болар була дии. Тосочого эн кроссфиты хайыгын биир киһи высокоинтенсивный, биир киһи силовой уонна фитнес, простой фитнес. А, простой фитнес. Фитнеска в основном кыргыттар була. Ага, кыргыттар. Хорошо. Тренер кыргыттарылар. Дете. Так бу силовойга ол дьарыктыр. Сөп, хорошо. Бу барта намҥа. Бу барта намҥа. Нам ханым баргыты там хантырга ду. Хантырга турабыт. Ровно хантырга. Тан самый проходимый өттүгэр турар буола. Ага. Мин ханаабар. А, ага. То есть все знают буолла дии. Ханан барын туох, в принципе, билэллэр. Пеп, билигин туоххун кэпсигин, билиҥҥи ситуацияҕын хайдаҕый? Вкратце кэпсигин туох хайдаҕый бизнеһин? Билиҥҥи ситуациябыт холобура бу пандемия бириэмэбитэ буолан дьон дьоммут олох аҕыйах. Поток почти суох кэриэтэ диэбит биир икки эрэ холобура заявка киирэр ыйга. Онно холобура дьоммут олох аҕыйах буолан били соответственно хамнаспыт аҕыйах буолла. Онно били арендабыты эриэн элбэх паайа барар. Онон холобура ыарахаттардаах, онон холобура хайдах мин били клиеммин элбэтэрбин билбэппин пока. Ону араастаан тан скидкалаан, акциялаан оҥоро сатаатыбыт, холобура дьон хамсаабат. Ол онно холобура. Аны били атын атын тэрилтэлэр кэлиэ барыахпытыгар били пандемиянан буолан көҥүллээбэттэр инде курдук мастер-класстары ыытыппытын холобура. Иннигин була хааччахтанан хаалабыт холобура. Онтон Инстаграм через хайы булаппыттан Инстаграмга эмиэттэн Инстаграммытын сатаабаппыт дуу, хайдах тута дьон хуох. Эмиэ Инстаграмҥыттан заявка бар, хин биир иккилээн эбиллэбит, но результата хуох холобура. Ыарахан. Очо билигин в плюс үлүйгүт ту минус ту? Почти минус. Минус ти. Очо билигин атын источник дохода бар ду? Антон холобура Тренерде кэлэр приходящий уходящий буолла дии. Ол иһиттэн холобур кинилэр бэйэлэр туспа үлэлээхтэр, мин эмиэ холобура соответственно эмиэ иккис үлэ булбутум холобура. Онно холобура олонтуйбунан олорохтоотоҕум дии. А чё ити бу блин маннык ситуация буолбута төһөр буолай там в ноль минус те? Уу, ыраатта да. Бу сыл бас точно балтараа сыл курдук буолла. Оны хим бир хапакка үлэһиэн дии. Тон баҕам улахан эбит буолуо хайдах түтэ нэһилиэнньэ оттон доруобай буолуохтаах диэн оттон бэйэм мотивациям күүстээх, энтузиазм баар холобура. Ол онтойбунан сылдьабын холобура. Бэйэм спорт уонна үчүл олох фаната болыңын эрэ дии курдук. Оннук курдук. А так хаччыда туһугар это болар явно хаппытың раты. Оннук курдук аха. Хаччы туһугар это болла холобура хабыллыта хабыллыта. А так что дальше маны өссө хинрехын баран или тугар блин уже атын да күтө жағынды. Ох, атын вариантым көрө көрө сылдьыбытым. Но холобура хим бир дууһам манна спортка мин кырабыттан спортка артаам дии. Почти десаттан диэби курдук. Ол иһиттэн иитиим оннук эбитэ дуу? Бэйэм оннук өйүм оннук эбитэ дуу тэн аппат санаалаахпын холобура. Хим бир холобура нэһилиэнньэ дьарыктаныахтаах, нэһилиэнньэ доруобуйата үчүгэй буолуохтаах диэн мин холобур эрэлим улахан. Ол иһиттэн холобура мин саппат санаалаахпын. Ол тоҕо хонно били Онтон туох бу холобур улуустарга үчүгэй фитнес там били элбэх выручкалаах фитнес аҕыйах буоллаҕа дьоно тоҕо эрэ куоракка кэлэн көс куоракка кэлэн арбаккын Куоракка дьэ. Дьокуускайга араас үчүгдүк хайытым. Манна киһи элбэх бу. Ол иһин элбэх хайыхын сөп. Оттон тэчи сааһын токкуйду сылдьыбытым. Онтон би бастакыттан Опытым тиийбэт тиэхэн эрэтим бастаан. Онтон эмиэ били дьон кэлиэ эрэ кэлимиэ эрэ диэн куттал баар этэ. Онтон аренда чааһын көрөн бараммыт эмиэ холобура онтон эмиэ хайда эрэ туох диэххэ Толлор диэн. Толлаала толлаалабын диэбит курдук инни курдук страхтар иһин баалар булла киһи куттанар булла. Улахан куорат, улахан фитнестар, конкуренция. Оны уйунуом ду диэммин Токуйдаан бараммын те пока опыт ыла түстэ түһэн бараммын киириэм диэммин. Холобур Вообще, в ближайшие 5 лет, скорее всего, намга үллигин дуу? Или уже только Онтон холобура, если тон сыыппараны үчүгдүк өрүттэххэ, дьон баҕатын үчүгдүк таба таайдахха холобура ини биллэхпин холобура куоракка киирэхпин хөптүөммүн холобура токуйдубун. Дедим аха. Өссө биир ыйытыым сөп туох. Бу үс сыл буолла дии, онтон ол иннэ тугунан дьарыктаммыккыный, ханна үлээбиккиний? Ол иннинэ Олимпик спортивной школата директор дыһдибитим. Ол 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 туха намга барда? Аха, намга бар этэ. Онно хабыс саҥа директор ибиппыт. Управление спорта начальник кытта. Ону ки миигин ыҥырдахтара де. Маннык школар ярынабыт хайыгыны директорынан буолаан да диэбиттэрэ. Онно мин школаҕа үлэлиир этим физругунан. Онтон мне терять было нечего было. Ортон боруолатаҕым де, киирэм диэтэм де. Тон курдук үс сыл үлэлээбитим школаҕа. Онтон ол дьоммун тохолобура били оскуолабын хайнырыкпын им баардаам де. Онно холобураттан блин наһаа элбэх хааччах баар этэ холобура. Бюджет өттү боллун холобура ити өттүтү холобура. Эн тугура айа айыхын баран онно холобура туох диэн буоларый? Возможность этин возможность хуоҕата диэби курдук. Яппын баҕарабын. Тон сыспап буоллахпын оннук этэ. Ага. Онтон тоҕо именно бизнес өттүгэр все-таки решился открыть? Эти бизнесте Холор элбэх киһи мечтайдыр, но хим бир били хтуара арыйбаппыт, но холор эн в какой момент вот эч арыйыхпын надо ведь в какой моменте оттон предприниматель тавасаддатым олор олору кытта нар көрсөбүн көрсөтөбүн була кине свободно дьаллар холоборондук булла дьэ эн нар хүүрдэ хүүрдэ күмэне кирет да кирет администрация бараҕын үлэҕэр бараҕын тренердэргин төлөлөһөҕүн то ол эмиэ хайа холобур ыкпыта аны били хамнаһын биир эрэ диэбит курдук онтуйун тиийбэт буолаалар ону холобура токуйдаан көрдөҕүм диттэн хоттатаам диттэ иһин биир минимальныйынан да буоллун максимальныйынан да хоттаан көрдөҕүм көһүннэҕэ диэн тонно харах умайаалла кинигэ ытааҕааһын буолла дьону кытта кэпсэтээһин буолла көрсүү буолла этэ дьэ курдук холобура Бит табаарым эппитэ, группата арый диэтэ. Просто биһигини дьарыктай диэтэ. Ону дьарыктаабыппыт, уонча киһи, уонча уолаттарбын дьарыктыыр этим. Ону үчүгэйдик дьарыктаммыппыт. Дьэ, бэт кытаат Афанасий диэн буолла. Тол курдук токуйдуу диэбитим, хантан хаччылабын, хантан зал булабын диэбит курдук. Онтон объект алҕас булан кэпсиппит. Онно ол объеги кэпсэтээстэхпит кэпсэтэн бараммыт арыйабыт диэбиттэр сөбүлэспиттэрэ хаһаайыттара. Бу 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 объекты билиҥҥи Аха, бу объекпытыгар. Онно холобура хаһаайыттара поддержкалааннар инбиттэр албыттара. Мин туохха соцконтракка кыттыбытым. Онон бюджеттэммитим. Центр занятости холобура кыттыбытым. Онно иһин кыракый бюджет кэлбитэ. Ол бюджетинэн холобура барытын инбиттэр аллахпыт. Онтон бастаан бэйэм хаалаабытым. Бэйэм хаалыы барыттан, конечно, ыарахан этэ. Но энтузиазм хотой этэ. Это выше крыши этэ. Пруха. Ага. Бэйэм муста хуйаҕын, бэйэн инстаграмныгын дьар. Хасыр дэһэттэн киһи тоҕускал дьарыктыгын диэн курдук инник курдуктаах элээрдии этэ. Онтон балтараа те ол пандемия пандемия кэлбитин кэннэ таах олорбутугар биэби курдук олордо эспитэ. Ол көттөн таххарга ыарахан этэ. Эл били хаҥардыбытын кэннэ через год уже пандемия буолаҕа. Саҥа раскачкаларын истэххэ. Да, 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 олох энтузиазм ынырык эрдэҕинэ ырдаппыт те. Макстаах кэлэллэр, бараллар. Киһи бэте кэлэн барар этэ буолла. Открытиега бар этибит. Открытие баалар этэ. Үчүгэй баа этэ. Забыт үчүгэй, онон холобура үчүгэй баайты үлээн испиппит, онтон пандемия этте хыл аҥар олордохпут те. Тугу да гыммакка. Онтон ол кэнтэн таххар гыныр ыарахан этэ. Баар этэ баар оннук. Харды, хас күн аайы бир харды, олоҕум солунан мин салгыыбын, улуса устун үөрбүт дьоннору көрөмүн олуһу. Кини дөтүн булахап ситуациятын билигин көрүчө туох хайыахпыт сөп хайдах гына маннык ситуацияттан тахсарга били бастаан сыпырыттын көрөхпүт сөп потому что бизнес син бир хаһан бар сыпыры потому что туох Хин биир били хамнаска хаччы биэриэххэ наада ол сыыпыра арендаҕа, үлэһиттэргэ, рекламаҕа прибыль өссө халыхта хонноко били элбэх хаччы эргиэхтээх буоллаҕа дии. Ол иһин билигин именно хаччы өттүн көрөппүт. Ол иһин ти сыыпара өттүн билигин анализтаҥалыахха сөп. Билигин тугу кэпсээди били хас клиент барый онно выручка өттүтүн билигин кэпсээрди. Примерно төрдүн биэс киһилээхпит. Блин, данное время дьарыктана олороллор. Ага, ити клиенты ди? Ага, төрдүн биэс киһи холобура. Эти барыта холбоон да? Ити ити түөрт тренер кэнэ. Так, онно холобура ценовой политикабыт ценабыт холобура хас икки Миэннэр икки аҥардыы. То есть, били, бу үс тренер иккилиэх дьарыктыыр, миэннэр икки аҥардыы холобура. В среднем 2200 тиэхэ дии. Ити ыйга батта. Аха. Аха, ота холобур 4-5 клиент түгүлүбүт 2200-ке 99 тыһыынча курдук да, 100 тыһыынча курдук выручка. Аха. Хорошо, ыйга. Ыйга. Ага. Вот, ити выручка была, ди. Угу. Все. Өссө тугу эбэбинин манна холобура мин именно тугу ыйытаҕатай холобура. Аха. Холобур туох бу выручка буоллаҕа дии. Онтон расход элбэҕэ буолуо. Основной расход ханныгый? Основной расход аренда. Аха. Онна душ путута. Аха. Онна иһэр уут. Тете үс расходтаахпыт. Ити уопсай хас буолар аренда, душ барыта холбоон? Так, арендабыт да почти аҥара диэби курдук. Биэһин курдук буолар хөп. Үчүгэй тым били хамсаатаҕа хамсыыр хамсыыр манна. Мин туохпун кытта хаһайтарбын кытта сөбүлэһэбин холобура. Бачча киһи кэллэ баччаны төлүүбүн да диэммин. Онно сөбүлэһэллэр холобура. Ону холобура үчүгэй дьон элбэх буоллаҕына мин холобура стабильный биэһини төлүүр этим. Онно холобура ол таһынан хаалбытыттан бэйэбэр тренердэр бар хаалар буолла. Сөп душпутугар биһиги Хаһый икки нэдиэлэ биирдэ хакастыбыт ууну. Түөрт кубу. Онтон иһэр уу буоллаҕына примерно два раза два раза в день. Э туннятым. Икки күҥҥэ биирдэ хакастыыбыт холобура. Икки үс бытыккана. Онно туох баарый? Отон ол опсай хас буолар расхода? Биһон тыынча онно? Биэс уон. Так. Ну, туохха наадала. Уубут холобура бэйэбит ылар булаппыт мөһөхтүү, доставка була мөһөх отуттуу диэбит курдук. Это примерно үс тыһыынча 50 тыһыынча ориентировочно. Ориентировочно дьэ. Так. Маны хоттан көрүөхүттэ Сейчас. Плюс туш тыһыынча. Кроссфитка ууну киллиргеччи буолах залга особенно. Уубун холобура мин тыһынчылыы хакастыыбын. Онно икки күн нэдиэлэҕэ үстэ хакастыыбын булла. Так, хас буолар? Иккини үскэ, алта мөһөөх. Алта мөһөөх холобура буулла барда. Уонна тыһынча икки нэдиэлэ биирдэ, ол ыйга иккитэ, икки тыһынча где-то үс тыһынча курдук буолар. Хорошо. Очо бион тыһынча аренда оны уга үс тыһынча буолар ди. Хорошо. Билигин тох бу выручка тоҕон тоҕус тыһынча, чэ сүүс тыһынча диэххэ хэп. Бу маннык туохка почти сүүс тыһынча. Расходы аренда душу биһүнүс тыһынча өссө ханнык расходтар балар? Налог. Ага. Это пенсионка буолла бэйэбэр. Онтубут тыллаата түрдүн бес курдук этэ. От ыйга чэ грубо тыһынча диэххэ ди. Ага. Онуттан Те туалетный кумааҕы муста уйар тохта тыһынча курдук буолуо да. Хозрасходы? Хозрасход. Икки белтрайн тыһынча курдук буолара буолуо. Ага. Все. Так, уонна туохтаах этибитий? Аренда, налог. Уун эттиҥ да? Эптэ. Уун эттим. Те в основном бүттэ буолла. Ото хамнас. Айы, то оннар тренердер хамнастара бэйэн хамнаһым буолла дии. Ону холобура мин тренердерге холобура бэйэлэрэ групп, это группа хомуйабыт, онно холобура ол группаларыттан кинилэр алтон бырыһынан ылаллар билигин. Бастаан биэһин этэ, онтон билигин алтон таһар, алтон таһардым хамсаныахпыт диэн мин тото. Красавчик. Ким даҕаны алтон бырыһыан. Алтон бырыһыаны биэрэр красивый клубтар аят. Аты биһимен курдук хайыр түбүтааны. Алтон да чордоне биир өттүр булаачы обычно. Чо холоскал алтон чытын чорор да? Отакан бар эн охорох тугу сам проводишь була ди. Ол иһин бу алтонга эмбэҥ тугун хенжерде. Бары хенжер була ди. Хорошо. Хөп, өссө бүтте де? Бүтте. Ага, хөп. Бу оннук хөп ити основной расход хим биир ити хамнас буоллаҕа ди. То есть выручка сүүс тыһыынчаттан хамнаһы көөр тиэххэ уонна все другие расходы ди. Бу все другие расходы маннык тиэххэ. Все другие расходы те именно бу обычно биһи постоянный расход диэбит сөп. Холор выручка улааттаҕына атыы элбээтэҕинэ иһин биир аренда кыччаабат. То есть бу постоянный расход. Онтон атыыгыт элбээтэҕинэ хамнаска элбиир холобур хэ. Ол иһин бу, бу как, как постоянно расход аҕабыт. Потом чистая прибыль хада хаабыты это выручка минус хамнас в тренерам уонна расходы. Минус 18 тыһыынча. Чистая прибыль минус 18 тыһыынча. Бу иһин магыныр да? Ото бу минуһу хантан лаганы чохолор ый айаманнык буллаҕына. Дин хантан эрэ бу бу расходу хачар булан ди. Ото холобура барыларыгар тута тренердер бэйэлэрин хамнастарын алалар булла ди. Алтон онно төрдүн бырыһыннары холобура туохха барар була арендаҕа. Оны бэйэбэр эмиэ холобура почти хаалбат даҕаны буолаатар була. Ото бу минус 18 тенге. Ото ол хаччыны кими хаддары биэхтээхин бу. Кими холобура бу аренданы холобура биэһин диэтибиттен холобура бу клиеннэрим элбэх ардахтарына холобура биэһини биэрэртим. Ону холобура били хүббэ биэс иин булааччы, отут иин булааччы. А, бу хамсыыр это ити хамсыыр плавающий була. Холор бу 30 тысяча была уже почти в ноль была. Ага, вот инник курдук холобура. Но хим бир эн арендатордарын өрөн уктулубаттар була ди хим бир вен тынчына Россия тух тема бар ди. Мен бар ди. Типа зарабатывает 30 тысяч, но тратит в месяц 200 тысяч. Оны кутуп да. Россия страна возможностей, да? Тер курдук холобура ити халбанный болан мин өтө плюска плюска таккабыт онно битте холобура. Ага, ага. Дядя ага. Хөп, короче, ыарахан ситуация битте. Хайыбытый да. Хайдах кынабытый. Ону холобура нэһилиэнньэ улахан була 10 тыһыынча киһи бар. 11 тыһыынча. Ону холобура тэһин били эһэ статистикатынан примерно бэйэбит суоттаан көрбүппүт. Онно холобура биһи туохпутун так именно кроссфитка төһө киһи кэлэрин аахпыппыт. Били 30 бырыһыан диэн этэ 30 бырыһыаны ылыахтаахпыт диэн этэ рынокка. Онно холобура кроссфитка примерно аахпыппыт. Оннуттан холобура бу дьарыктарбытын уларытан биэрдэхпит Онно хол элбэтээрибит ол кэҥэтээрибит. Аа, дедим аха. Чулус интервьютун көрөнгөн ол бэйэҥ хуоттаабытыҥ что ли? Аа, били статистиката бар дии. Красавчик. Вася көмөлөспүтэ. Илон Маск да. Аха. Кирилл Горнистин Вася Вася здорово. Вася көмөлөспүтэ. Онно холобура хуоттаан примерно көрүппүт. Онно таккыбыта үчүгэй байтыгыттан. Бачча киһини бачча бачча киһини мунньуоххун наада диэн холобура примерно таккыбыта. Ладно, целевой аудиторияҕытын барытын Аха, ырыппыппыт. ырытан көрдүгүт. Ырытан көрдүгүт. Манна хас кроссфит вообще фитнес услуга барый? Икки. Эһиги Мин онно? онно женская динамика намца диэн бааллар. Зумбалаахтар ине курдук, фитнестаахтар ине курдук. Үҥкүү уонна то фитнес. Би маннык ырытыахха хэп холобур нэһилиэнньэ баар ну тоҕор хажыба буоллаҕа дии. Аха, тоҕор хажыбат нэһилиэнньэ бар. Билин көрсө кудан көрөх хэп хайдах кынан нэһилиэнньэ бэтэргэ хэп кымбармастан тугу буланыхха. Бу билигин эйэхэ фактически маннык ситуация буоллаҕа дии. Это где-то 100 тыһыынча эргиэрсэ. Но хайдах кынан элбэтэргэ диэн бастаан вообще стоит или не стоит диэн көрөххө хэп. Вообще хатанар дух табаар ти нэһилиэнньэ аһарҕайах буолан кычатаммата буола хэп. Ол иһин бастаан көрүөххэ именно бизнес үрдүттэн сөп. То есть, конечно, эн фанатичный үлэлиигин энтузиазмҥа, но маннык биир, икки, биэс сыл маннык же буоллаҕына явно, короче, по-любому хабарым буола хэ. Ол иһин тугу көрүөххэ? Именно бизнес курдук. Именно көрүөххэ сөп. Холо эн аҥар бизнес курдук минимум хас тыһыынча чистая прибыль буоллаҕына өрүллүөҥ этэй. Ыйга 30 тыһыынча 500, 200, 300. 105 100 холобура болар була. Ага. 100 тыһыынча диэххэ дии, холобур да? Минимум 100 доллар. Бизнес бир хачы киллериэхтээх, уонна хотя бы 100 тыһыынча диэххэ минимум сөп. Потом бу тугу көрүөххэ, холобур, все расходы хэп бу хуруйбут расходтарбытын хаалыннар, аренда душ онук же хаалын, налог хаалын, хозрасходы хаалын, например, 5 тыһыынча холобур хэп. Онно өссө көрүөххэ, бу 100 тыһыынча, онно 5 тыһыынча туох, бу аата биһи туох диэн ааттыыбыт. Расход, онно прибыль это у тебя будет 40% холбан. Так, бу маны бу маннык гыныахха бу 5 плюс 100 тыһыынча диэххэ бу холбоон 105 тыһыынча буолуохтаах. Тахтар короче бу өйдүүргэ бырахан оҕус сөп. Бу маннык анализ блин кыратык уларытыам хэп биле Сразу даже любой оҕо өйдүүрүн гына билэн оҥоруохпут сөп. Ону төһөнөн упрощенный анализ оҥордоххо сразу өйдөнөр сөп. Бин аҕыйах мүнүүтэ кэтэһэ түһүҥ сөп, билин кыратык уларыта. Харды, хас күн аайы бир харды, олоҕум солунан мин салгыыбын, улуса устун үөрбүт дьоннору, көрөмүн олуһун асынабын Хэп, короче, бу бутуу көр, хэп, көстөр диэхэ. Бутуу көрөрө холобур, бу манныкка быдан понятный болар. Сөп, холобур, бу выручкаң, например, 100 тыһынча, көстөр ди, онтон Бу хамнаскар 6 тыһыынча барынар, например, сөп. Бу зарплата это били туох курдук эйиэхэ бырыһын курдук буоллаҕа дии бу 6 бырыһын. 6 бырыһын сразу хамнаска барар эйиэхэ. Потом бу биһи маржа диэн холобур туга аҕабыт. Маржа диэн это разница между основными расходами и выручкой. Бу эйиэхэ холобур основной расход эти хамнас буолар, например. Онтон холобур маҕаһыыҥҥа бу туох буолар. Бу алтон бырыһын оннугар это туох били расходы на закуп товара поставщиков буолар. Рестораҥҥа общепитка туох буолар. Бу оннугар эти сырье продукта буолар. Өссө туох буоларый? Салон красоты бу манна кэми хамнас мастердар кинилэр уонна өссө туохтар били сырьелара эмиэ сырье эмиэ короче материал хэп Пудраны сырье диэтигиттэ. Блин, тональный иду. Простите нас, Тинда. Штукатурный, короче, туох материал. Ну, өлөрбүт полу Вот, короче, бу эйиэхэ бу хамнас болар, например. Онно маржаң түрден барыһын. Бу маржаң түрден барыһын 40 тысяч. Бу, ман, бу мантың эн били арсхоккун бартын сабыхтаах, онтон даже ордуохтаах се. Бу эйиэхэ оны көдөн көрдөхө биохунис тыһынча, түөт балтараа тыһынча, биохунаҕас тыһынча расход и маржаң хайдах да уйуммат. Бу минус уонаҕас сөп. Ол иһин бу мандык бизнес-модель изначально бу холор сыһа курдук диэн көстөр. Либо тренердарга кычытыххына да барыһыннарын, там отут хаста барыһын, либо же расходкун кычытыххына. То есть желательно босхо арендаға бу хайдах ту дьиэгэр дунду не знаю хэв холор. То есть расход хох буолуохтаах. Очо бидер үчүй болар прибыль. Аны мен оттан көрүппүтэ. Ону били туга туохпут кохоҕо этэ. О, туох диэн буолар этэ. Окупаемость уһун баайыта. Ол холобурласпыт. Да, да. Вот это мин мин бу били били этебин просто хаста дии. Конечно, оннук сыһы. Конечно, манна самое верное решение это выручку латахтах. Ол иһин бу манна лучше не оптимизировать расходы, а больше выручки улахтах сөп. Олотун көрөхпүт. Билин көрөхө выручка хас полохтаҕай, чтобы хотя бы сүүс тыһынча хааларын кына прибыльге. Бу билигин ити направо көһөрдүм. То есть билигин это билиҥҥи факт, билиҥҥи факт, онна сколько должно быть диэн сөп. Холобур, сүүс тыһынча прибыль хотя бы буолуохтаах буоллаҕа дии, сүүс тыһынча. И бу расходу, например, хааллын. Аренда, душ, налог хааллын, например. И тогда бу маржаң хабыахтаах расходу, онна прибыль. Вот маржаң эйиэхэ сүүс биһонаас тыһынча буолуохтаах. И если эн в тренердаргар биэрэҕин алтуон бырыһын, бэйэҕэр хааллараҕын 40% буоллаҕына, выручкаҥ хас буолуохтааҕый? Выручкаҥ сүүс бырыһын, маныка бу борсуоду куттанар, крест-накрест сөп. Сүүс бырыһыны төгүллүүгүн сүүс биһон аҕыс тыһыынчаҕа түҥэтэбит 40 тысяч. 40%. Или математикаҕа бар өдүн буолар крест-накрест. Вот оччоҕо выручкаҥ 396 тыһыынча буолуохтаах. То почти 300 тыһыынча, короче. Бу 300-тэн тренердаргар 237, маржа 105 расходы 5 оччоҕо уже прибыльга более-менее нормальный буолар. Таххар дии. Вот, вот выручкаҕын түөт төгүл элбэтиэххин наада. Түөт төгүл элбэххэ диэн наада да чаҕа. Онтон нуга нук. Туох диэн Онтон маннык эмиэ примерно Уоттаан көрдөхпүт дии. Мээнэ олорботох буоллахпыт дии холобура. Килиэн элбиэн наада диэммит туттан холобура соответственно уоттааппыт оччо маннык. Вот, мне кажется, в полтора-два раза хатынан сөп, ону в четыре раза хатына да? Четыре раза диэн төрдү үс икки үс икки үс киһи ханна эрэ уоттаатым этэ. Икки үс киһи олох хаамын үчүгэй Идеальный туга да? Идеальный вариант. Бу эден көрөрө бу туох билин ити тынырытыахпыт сөп хайдах эбэх клиенттердарга, но в четыре раза, наверное, сложно. Блин, бу маннык көрөхө. Желательно, возможно, не сейчас, буду в будущем оптимизировать расходы на зарплату, потому что бу холбур биһон бырыһын кыннахына, биһон бырыһын, маржа биһон бырыһын, очоҕо сүүс тоҕон тыһыынча уже нормально буолар. Холобур, түөт тренерлэтэҕин иһин биир почти биһон тыһыынча хамнастаахтар, например. Бу уоннигини Вот, холобур, бу маннык гыннаххына уже үс сүүс тыһыынча надо. То есть түөс сүүс, үс сүүс тыһыынча улахан разница буоллаҕа дии. Ол иһин бу уже нормальный курдук. Ону, допустим, өссө туох диэххэ. Арендаҕа кыратык кыччатыахха, чэ не знаю, баар сөбүлэһиэхтэр хэп, но хайдах эрэ гынан кыччаттахха, например, хэп, босхо тренировкаланнар дуу, хаятынар дуу, не знаю, хэп. Допустим, 40 тысяч буоллун. Оччоҕо еще меньше нужно. То есть төһөнөн бу манна расход кыччыыр, төһөнөн, короче, бу аҕайах выручка надо, например, сөп. Че, допустим, 300 тыһынча диэн халырыха. Эче аренданы КЧПП диэн бир. Те примерно төрдүн гата түһэриэххэ. Бар кайтыахпыт, кайтыахпыт. Манна көрөлөр. Бин келлэххини бээн кайтыахпыт диэлэр. Кинилэр эмиэ кинилэр эмиэ предпринимателлэр булла. Это, конечно, идип. Это былыһыны ырахан олин тура гына ханад. Хеп, че очох хайтыбыт тавата 40 тысяч. Хайтыбыт олох күүһүнэн. А то бутопа, допустим, дем. Ага, допустим. Хеп, оччоҕо выручкаң 300 тыһыынча буолуохтаах. Хеп, бу манан оҥорорго уже смотрим эмиэ ити клиентура түттэн сөп, холобур Бу если средний сыанаҥ 2200 буоллаҕына, кимиэхэ эрэ 2000 ыйга, кимиэхэ эрэ 3000, 2000 диэбитиҥ дии. Оччоҕо эйиэхэ хас клиент нааданый, үсүһүтүҥ этибит. Маннык 132 клиент. Бу маннык сыанан хааллаҕына 132 надо. Но если сыанаҥ улааттаҕына 3000 аҕырлы, уже нужно меньше клиентов. Не, не в три раза больше, а в два раза больше. Ону бу хына таан улаатыды. Коллекторы дыныкка узко. Онтон сыаннас биэрдэхпитинэ холобура кэлиэхтэрин сөп холобура. Хин хамсата сылдьыбытым сыаналары холобура. Үс кылы таара сылдьыбытым. Бэйэм били постоянно ыһырдыр дьонум кэлэллэр этэ. Онно холобура оннук дьону өссө элбэтиэххэ наада буолла үс төгүл примерно. Оччоҕуна холобура хамсыы хамсыы хамсыан сөп холобура. Үскэ олорто сылдьыбытым, икки аҥаарга олорто сылдьыбытым, икки олорто сылдьыбытым, балтараа түһэ диэбиппит холобура. Араастаан уларыта сыттахпыт холобура. Ону хайдах гыммыккар ол үскэ таһаарбыккыный? Онтон били ханна этэй? Пандемия кэнниттэн этэ. Ону холобура туох диэххэ сөбүй? Пандемия кэнниттэн били октябрьга хаҕаламмыта. Онно холобура үстүүннэн барабыт диэн буолбута. Оттон ол ыһыанымытын холобура иһин биир өттүн расходтан көрдөхпүт дэ. Оросхоттон хуоттаммыта быһалаата. Та маннык таһырахпытын хөп диэтэхпит дэ. Боруобалаан көрүөххэ диэтэхпит дэ. Хаҥа дьылгылы оннук гынабыт. Мин ырдьаалабын. Карантиҥҥа бараалабын биир ый уохпун балтараа ый. Онтон эмиэ бараабыллаалар зал. Онтон хаҥаттан эмиэ бастан эбии гынаататахпыт. Онно уже икки аҥаарынаан, иккинээн диэби курдук төттөрү аҕалаататахпыт дэ. Онтон бут кыаллыбатах, кыаллыбатах, кыаллыбатаҕа холобура. Дөтүм аха. Чэ Үс тыһыынчаҕалыы түргэнник улаатарга ыарахан буолуо. Хотя бы икки аҥар диэбит да. Икки тыһыынча тыһыш диэбит. Икки аҥар оттон холобура нам нэһилиэнньэтигэр хиннарыйтан допустимо диэби курдук. Ага. Вот, допустим, икки аҥар диэххэ оччоҕо уже иһин более реальный сыл, то есть төрдүн клиентин 119. Барын 300 эхо сепиди. Барын башы 200. 200 200 бихын Ага. Ага. Блин, более-менее реально. Короче, төрдүн бестен сүүс надо. Вот, бу 100 сүрбэ клиент надо. Хеп, ону холобур намҥа намҥа бэйэтигэр улууска олбакка хас киһи олорору? Ото 10 тыһыынча, 11 тыһыынча курдук киһи. Бүлүү курдук эппитте. Элбэх. Это элбэх буолуоттан. 10 тыһыынчаттан элбэх холобура. Нам уонна эдэр ыччат элбэх буолла дии. Аха, эдэр ыччата холобура элбэх. Дьокуускайтан турар, чугас турар ол иһин отток, наһаа отток хуох быһылаах. Инстаграм анализ это статистиката холобура хүбби 535 холобура элбэх көрдөрбүтэ. Уонна бile иһэ таблицата эмиэ хүбби 535 элбэх этэ холобура. Биһи көлүөнэбит холобура төрүөҕэ элбэх этэ. Ол иһиттэн холобура акцент онно именно ордо хатааппыт. Бөтөн көрөр хор 110 11 тыһыынча нэһилиэктэн 110 киһи кэлэрэ это 1%. То есть всего лишь барыга биир бырыһын киһи кэлиэн надо. Вот, но тох хим биир киһи барыта массово сылдьыбат короче спортка хэп. Эн санааҕар сколько процентов населения спортынан дьарыктанары буолуй? Так, онно Именно хаччыга. Ким эрэ били босхо стадионҥа онно хүрэр, там босхо тохтор. Дьиэ диэханыгытый да. А именно хаччыга сколько процентов населения спортынан дьарыктанары буолуй? Хаччыга именно. О. Бу диэн мин билбэппин буоттана. Таайбаппын бокайа. Онтон холобура хотя бы биир тыһыынча киһи холобура дьарыктаныахтаах буолуо холобура. Ото дьарыктаныахтааҕын дьарыктаныахтаах баран фактически хайдах диэхинэгиний? Фактически ыарахан быһыылаах. Сүүс киһи, сүүс 200 киһи баар буолуо, но Тыһынчаҕа тиийэртэн, конечно. Холор, блин, сразу просто Максим, эн хыдьаан да хыдьыбытын буйга, хаччыга фитнес-центрга. Ха. Ага. Холобур. Омикрон же есть. Оправдание дьиндэ. Эн фитнеска жугутун? Аха. Эн буйга жугутун? Эн жугутун фитнеска. Сема хаджар били. Спортзалга. Сема Бу холобур 1 2 3 4 5 Эден эн бэнкин жер булан ди. Холобур жугутам сыбыты. Бу алта киһиттен бир киһи ыртаа ди. Бу жугусага, например. И при этом бу эдэр оҕо састаах буолуохпут. Холобур старшее поколение алтын хэттэн ахтар жугуттар, например. Харды, хас күн аайы бир харды, олоҕум солунан мин салгыыбын, улуса устун үөрбүт дьоннору, көрөмүн олуһун асынабын биир. Саха эригер, то урукку статистикадан билигин бэппин ити туох диэн 5 бырыһын 5% населения спордунан дьарыктанар хаччыга. Конечно, кемер босхо онно маны хыдьар, но вот именно 5 бырыһын хайыр диэн сөп. Хаччыга диэн хөптө. Хаччыга диэн хыдьар диэн сөп. Ол Саха эригер по России даже меньше, то Россияга где-то 3% дииллэр этэ. Онтон хайдалаах дойдуларга, например, Америкаҕа, Нью-Йоркка хас эрэ диэбиттэрэ, хүрбэччэ отучча барыһын диэбиттэрэ. Именно хаччыга. Холор биһиэхэ элбэх киһи били босхону сылдьар, ол иһин туох диэн ааҕахха сөп. Хаччыга биэс барыһын буоллаҕына, например, сөп, допустим, это хас буоларый 550 киһи сылдьар диэн, допустим. То уопсайынан били хаччыга сылдьахтарын сөптөр диэн сөп. Но это Дьокуускайга. Улуустарга хас эбэтэ буолар? Икки барыһын, үс, төрт. Аны өссө туох буолла дии. Ол ити дьарыктанар дьоннору бырыһыаннарын көрө буолахпытына хорохторуҥ спортсменнар бу. Хапсаҕадьыттар, масчыттар, волейболисттар. Олорун залга таакы дьаллар бу дьарыктанар бу. Ол иһин бири кроссфикка эйиэхэ дьарыктанар хэнилэри да хук болору булу. Биир икки киһи кэлэр буолу олортон ди. Тоһин И то редко кэлэн барааччылар ди. Эбдэм кэлэн бараллар холобура. Кинилэр межсезоннарыгар иин Во во во. Сезон сайын индиби сезон хааланыыта ин кэлээччилэр. Формаларыгар киирээри. Эбэтэр били УТСтарыгар кэлээччилэр. Но олор аҕай били сезоннайдар булла. Постоянно миэхэ кэлбэттэр булла. Оччоҕо бу Дьугусыга биэс бырыһын булаҕына улууска хастыаныгыный? Икки, үс, төрт. Оптимистичный үстиим батта. Хорошо. Үс бырыһын 330 киһи диэн сөп. И холобур бу 330 это все, все люди, которые были, хотели бы заниматься спортом ХЧГ. И считается, это вот все потенциальные клиенты от ТХ. И онтон тох бу бачча клиенттан эйиэхэ бир бары кэлэр кыахтар бир били есть конкуренты и так далее буоллаҕа дии. Ол иһин считается мантан үс күммүт биирэ кэлиэн сөптен. Үс күммүттэн биирэ диэ. Сүүс бырыһын хин биир хатаммат, үс күммүт биирэ кэллэҕинэ ровно 110 киһи болар, например. То есть бу оровун хотаабыт вполне реальный цифр курдук. Ди, тахан келе аллабытта. Мантан, скорее всего, элбээбэтэ болу. То есть это потолок тихо. Холор, то есть потолок это когда выручкаң 300 тыһынча чистая прибыль 100 полон эптеп курдук холорса, то есть реальный курдук. Но то бу үс бырыһын это тохка обычный кэмҥэ пандемияга бу кытчаан халар. Дьон уже куттанар, хайырын контактатаабатса болиһин. Январьга эмиэ кытчы. Хаҥа дьыл Бири. Хорох сыйыңга кычаан халар. Сайын. Холобур, билигин пандемия, если обычный биремиягыз бырыһын булаҕына, билигин пандемия хас бырыһын диэн биир бырыһын икки. Биир бырыһын иккини кыйбата да болуу дии. Че балтара диэх, да? Балтара тес. То есть аңар кутунан живот, например. Ото бу 165-тен вполне реально именно пандемия хана взять хахы төрдөн тоҕус. Ну, как раз БЕХ билигин 45 жыллар. Ити олох уже железный факт диэх курдук пандемияҕаны. Тахан кэлээрлыбатта төрдүн төрдүн бес. Вот. Ону холобур эйиэхэ до пандемии, скорее всего, сүүс уонча киһи жыбыта буолуо дии. Поток кэлэн барбыта буолуо. Этэн поток кэлэн барбыта. В месяц холобур до пандемии үс барыһынтан үс отут киһиттэн эйиэхэ үс күммүт биирэ сүүсчэ киһи жыбыта буолуо дии. Ох, аҕа хетте онду киһи максимум дии. Буолар дии. Максимум дии. Хорошо. То есть обычно биремеҕэ вполне реально где-то сүүсчэни. Больше этого, наверное, сложно. Антон пандемийный туох где-то 1,5%. Курдук все. Вот, туох тиһанатын. Тон То есть билиҥҥи есть к чему стремиться була. Вот билиҥҥи ситуацияга кажется, что уже потолок тебе курдук, именно с учетом пандемии. Ди. Потолок буолаала да? То есть билигин именно маннык ситуациях, скорее всего, хатаммата буолуо если смотреть по факту. Это пандемия бүтэрин өттө. Кэлэр кэлэр нэдиэлэттэн. Хотя бы пандемия хайыҥҥа лыбыппетаҕына эми ыарахан диэхэ. Ыарахан булаалар. Хайын хим биир дьон сылдьыбат. Оттуу бараллар, ханнары Аа, потом. сайын ынырга хаяк кэлиэ. Хайын эк чырытты. Хайын эмиэ кытчаалар. Били бары хылы бөһүрлээн барынан отпуска. Аа, оча эмиэ били үс бырыһанугар эмискэчи балтараа бырыһан балалар. Оннук курдук булаалар. Эмиэ маннык түбэ хаалабыт да. Тон оннук буолар хин биир. Хыл аайы оннук баар. Онон мен холобура ону тугунан хайарынабын. Лааҕыр оҥостуохпун баҕарабын. Аа, аха. За счет детей. Инник бастакы сылбар арыйбытым лааҕыр. Хин хас хас сезон оҥордубут иккили неделенэн икки үлэлээппит. Түөрт сезон оҥордубут. Түөрт сезон оҥорбуппут. Онно холобура хин 15-ти 12-ли оҕо сылдьыбыта холобура. Онон холобура хайыммытын хин туорааппыт. Но хин ол группам бар була бу балтараа бырыһан курдук биир бырыһан курдук киһи баар этэ. Ол таһынан ол лааҕырбыт баар этэ. Онно холобур үһүө этибит. Оҕолор холбуйса диэн бу дьарыктыыр этибит. Онно холобура мин дьарыктыыр дьоммун дьарыктыыр этим холобура. Онно иһин дьиэппит холобура бастыгы ылбытыа. Харды, хас күн аайы бир харды, олоҕум солунан мин салгыыбын, улуса устун үөрбүт дьоннору, көрөмүн олуһун асынабын биир. Хэп, били маны кыныха хэп. 11 тыһыынчаттан балтараа бырыһын эти пандемия диэхэ, допустим, пандемия бидинена астын сеп. Оччоҕо 3%-тан средний 330-тан примерно 110 киһи кэлин сөп үс күммүт бире, например, сөп. Бу маны хайдах ситиһэбитий диэн, допустим, где-то биир кыына. Хөп, хайдах маннык оҥорорго бастаан туох өттүнэн көрөбүт сөп, чтобы киһини интириһиргиир кына, даже били пандемияҕа сытар киһини давай кытаат, короче, спортынан дьарыктан диэн кини өйдүүрүн кына, били реклама нөҥүө хайыахынан да Основной канал рекламы в основном хантан келлер диэн тугун Инстаграмтан ду, Ватсаптан ду? WhatsApp рассылкалар, он Инстаграмтан. Инстаграм кини хайдах өтө буолла. Та биһи били туохтаабатах буоллахпыт. Инстаграмтан хас киһи кэлбитий, Ватсаптан хас киһи кэлбитий диэн сурумматах буоллахпыт. Ол тен холобура этэр кыам суох холобура. Бу бу ону көрүөххэ сөп. Бу холор эйхэ төрдүн бес клиент бихи билигин Билигин Инстаграммын эффективныһын көрүөхпүт сөп. Бу Инстаграммын арыйдым хатан диэн туох пока аҕыйах тон бидем таһарааппалах ти. Билигин көрүөхкэ тугу статистика эффективныһын көрүөххэ. Яха көстөр да статистика? Тора билим маны көрөбүн да. Статистика диэн это били били Инстаграмҥа хайыгыт онно хас киһи барын эй көрөрүн көрөхпүтсэ. Охваченные аккаунты. Хэп охват хаһый? Үс тыһыынча 407. Ити за неделю ду за месяц ту? С 28 января по 3 февраля, вот биир неделя была, да? А итини за месяц көрөҕүн да? Там, били, можно поставить период за месяц. Последние 30 дней, да? Ага. Ага. Скриннам бэҕэр. Так, за последний месяц холобура үс тыһыынча 578. Охват. Ага. Үс тыһыынча 578. Ага. Потом ити охваченный аккаунту баттаатаххына, иһиди киирэн көрдөххүнэ, баттыгын онно хамайлара түсеп, не посещение хай. Посещение посещение статистика. Так, 643. 643. Ага, 643. Хорошо. Бу иден көрөр холобур охватын үс аҥар тыһынча хэп. Потом били иһирдьэ киирэннэр били интегригийлер 643 киһи. То есть били эн кнопканы баттыларсы. Ол 643 киһиттэн интегригиһэбит киһиттэн эге эйэхэ 45 киһи дьэр. Но бу 45-тен уже кимере и так уркатыһан дьэр буолуо хэп. Холобур за последний месяц саҥа клиент хас буолуой в новые клиенты которые до Нового года их не было, именно бы были, эх, блин, в февраль, ди, были, короче, бы и в январьга хаҥа клиеннер. Хас киһи буолуо? Биэс алта киһи буолбут Ага. Чэ, алта диэхэ ди. Вот, то есть, эйэхэ отут тоҕус киһи старые клиенты, он алта новые клиенты хэп. Реклама именно на новых клиентов үлэлиир. Били хаҥа дьоннор интегриргэ хэп. Вот эйэхэ тугуҥ посещениеҕытыттан биир быраһыан эйиэхэ кэлэн атылаһар. Интеллигент өбүлээн кэлэн атылаһар сахалар сөп. Эһэн это эффективно или нет? Нормально доһохту. Биир эрэ бырыһында. Реклама. Отон 600 киһи интеллигир, онтон биир бырыһын кэлэр. Хайдай, ты проиграл, Дин. Понятен. Вот биир бырыһын ден аҕыйах пайды. Аҕыйах пайды. Явно эффективный попугай. Новый клиент алта, о, эти алта би бырыһыным алта киһи болар була дии. Хэ, бу манна маннык тылтырыахха хэп. Холор билигин төрдүн 5 киһиттэн 119 буолуохтаахпыт дии. Ол ата хас киһини да хоттан да арат разницатын. Э манна хоттуха ди. Бу 119-тан колората төрдүн бэһи. Эйиэхэ 74 килхан клиент надо. Че наха за один месяц кэлбэттэри було за 2 месяца диэхэ да за 3 ду. Че за 2 месяца. Ота түҥэтебит иккигэ это отут хетте клиент кэлиэхтээх ти. Ыйайы. Хаҥа отут хетте клиент кэлиэхтээх. Ону если эн эффективныһыҥ маннык же буоллаҕына биир барыһын сөп. Эн посещениеҥ буолуохтаах Инстаграмын киэнин ыйга үс тыһыынча сэттэ үс. Онтон бу охватың эйиэхэ где-то в пять раз больше, то есть эн ол иһин охватың в пять раз больше буолуохтаах, например, если Инстаграмы эрэ көрдөххө. 15 тыһыынча да охватта. Ага. То есть где-то где-то 15-16 тысяч курдук буолуохтаах. Но это если такая эффективность. Но 1% это дигине мало, хотя бы 3 диэххэ. Холобур, именно үчүгэй интэриэһинэй контент оҥороҥҥун киһи сөбүлээн өйдөөн баҕарарын гына бу тыһыынча икки сүүстэн үс бырыһын кэлиэн наада киһи. Бу тыһыынча икки жүз туох посещениета. Еще рекламу оҥоруохха наада. Оттон бу тын аҕыйах хонуктаата СММщик ыллыбыт. Онно холобура үлэлэһэн эрэбит. Аха, блин, Инстаграмар арен көрөхөрө. То есть бу билигин хайдах рекламаны интэриэһинэй оҥорор гына хайыахха, били дьон баҕарарын гына. Киһи көрөн баран, о, вообще хайандых дьиэхпин надо диир гына, Ону көрөхө. Бу тугу арыйдым? Сторис тем булар дии бу. Музыка тоохту или... Маны көрөр? Запишись на тренировку до конца недели, места ограничены. Хватит мечтать, приведи свое тело в порядок, действуй. Ага. Помогите репостом дойти до тех, кто хочет измениться. То тоҕо сахалыыр бакытыда. Бу просто холобур русскоязычныйдар эмиэ бааллар холобура. Тоҕо аяқтар буо дии. Аяқтар. Ага. Тон Эйхэ холор ити төрдүн бес киһиттэн хас киһи русскоязычный? Биир оҕо бар. Биир оҕо Просто били киһи били бэйэтигэр чугас тылын биддэрэ интегригире. Аһара били шаблонный буолаана туох эче диэн хайыр. Блин көрөхөр бу бүтэһик пост көрдүн сөп. Видео вот так пост да хватит мечтать тенди. Ага, хорошо. Ол инне ага. То музыка ой. Э буолара бар эбитти. А бутырым кыжат. Хорошо. Ага, процесс үчүгэй. Ага, хорошо. Хөп, дедим. Блин, маннык гыныха хөп. Хайдах гынан элбэх киһини таптардабытый диэҥҥэ хөп. Бу, в принципе, уже хин спорду интегргир хайыр дьон уже кэлбиттэрэ буолуо хөп. Нам нужно заинтересовать тох дьону. Эче хүрэҕэ, тон эче онтон диэбит хүрэҕэ дьоннор холор. Мин курдук киһини, Максим курдук киһи. Именно уже о, хан жахпын надо диэбит, хочу втөлөн клейпин надо келлерин гына хөп. Ону хайдах интеллигентиэххэ хөбүй. Блин, маннык токуйдуохха хөп. А эффект роза хатан руйдуохпут да. Это били тухха кирен руйдуоххан сөп. Скетчini этугунан. Чэ, эффект роза хайык. Так. Туохпар наукауны бартын көдөрөн эрэбит. Отут тыынчылаах соқтун бардын. Чэ. Так, ити блин бу туох хайдах дьон интеллектирге туох бар. Үчүгэй бай үчүгэй бай методика бар. Блин те көдөрөм ити биһиги обычно именно рекламаны интегини боларын кына бу маннык тугунан хаяччыбыт. Фломастер Маннык көмөлөһөн береччибит. Хөп. Короче, тох бу билигин көрүөхкэ спорт, фитнес киһи вообще тоҕо фитнеска спортка сылдьарый? Тэбэгэллэ. Эн санааҕар киһи тоҕо фитнеска сылдьарый? Туохха? Онтон билигин да холобурдаан ду уопсайынан ду. Вообще в целом. Онтон Дьоҥҥо тоҕо спорт фитнес нааданы? Спорт фитнес нааданы да. Онно холобура биһи хамсаныбыт аҕыйаата. Ол онтон сылтаан холобура лишний бар буолар. Ол лишний бар буолаҕына биһиэхэ иҥнэр ас ыарыылар бар буолаллар. Холобура холестерин үрдүүр, холобур диабет буолар, сердечно-сосудистый ыарыылар бар буолаллар, давлениелар. Оччоҕо уота спорт туханалаах? Спорт здоровья аналаах. Ага, для здоровья. Спорт, фитнес буолар. Одна причина это здоровье диэхэ, Здоровье. Что еще? Хорор дьоннор наһаа из-за здоровья кэлбэттэр буолтура. Именно тон тохтен булары результат ыла киирэллэр. Ол тутуох результатын? Онтон те именно в упражнениях туох бэйэлэрин туругурдан көрөллөр диэн буолар да. Тон курдук болар. Оҕо да? Тон били улахан ыйааһын көтөҕөллөр. Ырааҕа үүрэллэр тон күрэхтиһиигэ марафон Туохханаллар тоҕо дьон оннук баҕарарый? Туох диэн буолар эбий да оннукка. Для чего, зачем это им нужно? Оттон Хоро дьоҥҥо, допустим, механат. Азарт була. Ага, то есть хоро дьоҥҥо жестко спортивный азарт ага, спортивный азарт була дьэ. То есть азарт. Ол азарты хайарылар, туохха дьыллар? Спортзалга дьыллар, например. Өссө. Этэбин, этэбин дэмин. Давай, давай. Хаам элбэх киһи өрө кэлэн баҕарар буолуо. Аттан. Похудеть. Ону киһи элбэх то аякты. Элбэх оттон. Большая часть похудеть была. Ага, хорошо. Кимер азарт, кимер здоровье, кимер похудеть. Что еще? Красота вот кире боттан. Это, ага, это похудеть кысыгнахти. Красота. Да? Или уже худые просто нужен был рельеф Или, там. А, то ага. Дэтим, ага. Тас көрүҥүн тупсара кэлэр буолла холобура. Ага, хорошо. Кини ырыган да буотах, эмис да буотах, но били бэйэтин тупсара кэлэр буолла. Ага, красота диэхэ. Что еще? Биттеди. Босыны причиналар да сюда барды. Для себя, для себя холобура. Именно для себя дьарыктаналлар. Ол күрэхтии да буотах, похудеть да буотах, именно били залга кэлэн баранна холобура залы хөбүлүүгүн батта дии. Онно холобура тренер дьарыктыырын хөбүлүүгүн, онно просто бэҕэр для души дьарыктанаҕын. Миэхэ бу идея этин кинилэр туохтарыгар сөп түбэһэр булла. Атын туох диэн буоларый? Баҕаларыгар. Кинилэр азар туохта похудеть на то кэлэннэр просто үчүгэй бириэмэлэрин атаараллар. Туһалаахтык. Бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллар була дии, холобура. Хорошо. Хөп, бу биэс основной туох эти потребности дьигине бу маны үчүгэйдик туохха көдөрөхүн надо инстаграмыңар бу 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 биэхэ кэллэххитинэ бу бу тугу бартынлаҕат диэн сөп Маннык дии. Эйиэхэ пока бу көстүбэт курдук сөп ону билин көрөххө да самый в основном люди приходят большая часть клиентов ради красоты да похудеть по азарту здоровья времяпровождения Похудеть. В основном похудеть, да? Угу. Потом ол кэннэ второе место. Здоровье. Здоровье второе место. Ага, потом. Красота буолуо, онтон азарт потом для, для хорошего времяпровождения буолла И последняя очередь. О, икки өрдүм, да? И пять. Хорошо. Билигин хаҥалыха похудеть тентен сөп. Зачем люди худеют? Зачем это им нужно? То уолаттар кыргыттарга үчүгэй буолаарылар ба? Барсайдык, да? А так, эйха большая часть уолаттар да кыргыттар да? Кыргыттар. А что наоборот? Чанабытын Короче, манна билигин бартын раскрывайдым хэппи биһи уна хастадан уже маннык тохтары рыппыт фитнестер Похудеть именно, чтобы понравиться, ди? Быть красивой, холобура. Ага, понравиться себе, либо другим. То есть понравиться... Что ты көстөр доктор бочерым? Себе. Либо другим понравиться. Вот, но в основном киһи били Эйха в основном холостойдар кэллэр или уже Большая часть женатый была. Ага. Холобур уже, допустим, кэргэннээхтэр, он уже особо без разницы, там, уже, мужу уже не нравится или нет, уже, уже бар была, ди, уже конфетно-букетный период ааһар. Ол в основном улахан аҥаара хотят понравиться другим не мужу, не жене, а окружению. В основном холобур у женщин считается, что они стараются не, не, не ради мужа, а ради других женщин. Хин бир кинер хадары кинертен относительно кыргыбайбын, ыргаммын, там, үчүгэй таҥастаахпын диэн көрсө А зачем в людям это нужно, нравится окружению? Самооценка үрдүтэр Ага, во, самооценка. Самооценка үрдүк буоллаҕына, туох буоларый, киһи жесткая энергиялаах буолар. Короче, энергичный буолар. Если постоянно, о, мин кыргыбай охпун, мин, короче, акаарыбын диир таһына киһи били энергия ох буолар. Онтон киһи уверенный буоллаҕына жесткая энергиялаах буолар. Энергия туохха наадалааҕа киһи энергиялаах буоллаҕына жестко, эффективно общается со всеми. То есть общается эффективно с друзьями, с коллегами, с мужем, с женой, с клиентами и так далее, и так далее. Ол иһин киһи быдан успешный буолар олоххо. То есть ол эффективный, энергичный буоллаҕына ол, ол барытыгар дьайар. И в итоге холобур эн услугаң опсан спорт даҕаны сөп киһини окружениены обществоны более энергичный оҥорор, более уверенный оҥорор, более үрдүк самооценкалаах оҥорор. Холобур. Ону рекламаҕа дигине бу ону көрдөрүөххэ наада. Потому что если люди не понимают, короче, ырыахпын баҕарбаппын, эмиспин чэ буолун диэн сылар холор, Но постоянно били хайыллар. Короче, стресстыыллар, хайыыллар. Имби бар дьэ. Ага, ону үчүгэйдик боттун таарыйдахха рекламаҕа. Киһи уже интриһирген, короче, уларыахпын наада эбит, короче, энергия наада эбит, уже мин үчүгэйдик энергично чо буду общаться там с коллегами, с друзьями, с мужем, женой и так далее диэн. Оччо киһи кэлиэн сөп. Холор рекламаҕа бу бу именно маннык курдук смысллар наадалар рекламаҕа. Оччоҕо уже нам улуһун били көтөҕө күн били энергетиканы. То есть спорт не ради тупо спорта, а именно спорт, чтобы киһи энергичный буоларын кини. И бу дьиннээх оччо били спорт улахан сыла хоругон сөп. Это линия похудеть диэн сөп. Красота дьигине эмиэ почти то же самое. Красота бу манна сыһыаннаах сөп. Потом билин көрүөххэ здоровье. Зачем человеку здоровье? Прожить хорошую, это хорошую было, прожить жизнь без ограничений было. Ага, вот А то холобура Без болезни де. Без болезни, то есть. Короче, без болезни, то есть, чтобы ничего не, не болело. Мэһэйдээбэтэҕинэ холобура эн элбэҕи гына хамсанаан була соответственно. Вот без болезней, либо, ну, большинство уже наһаа урукку үйлерді курдук блин хаажыбаттар сөп. Большинство хотят жить долго и не хотят умирать. Холорсе. Зачем человеку жить долго? Тоҕо дьон биһончугу буолбакка хетте он сыл олорохтай. Тон сиэннэрин көрөөрүн буолуо. То есть оҕолорун, сиэннэрин увидеть внуков, либо успеть больше, ага, во-во. Успеть больше путешествовать, больше общаться с друзьями, с родственниками и так далее. Холобур киһи доруобуйата куһаҕан буоллаҕына 34 биһэн сыллары оны тугу успеть да вот онтон киһи уже биоһон алтон хеттон охон сыл буолан уже спокойно бартын успейдир үлэтигэр даҕаны семьятыгар даҕаны путешествие короче бартын уже успейтин сөп. То есть бу здоровье для нации бөттүн берер именно бары уһуннук дьоллоохтуга ороллоругар онно били больше общения с семьей диэки курдук сөп. Это вот вторая линия. То есть вот это тоже можно как-то показать реклама, что үчүгэйдик билигин бэйэтин тутуннаххытына били быдан туох буолаат короче семейные отношения күүстээх буолар дии. Потом көрүөххэ төрдүс азарт. Тоҕо хоро дьоҥҥо азарт нааданы? Миэхэ, допустим, наһаа, ну, спортка азарт наатуох, миэхэ бизнеска азарт наада, э? Холор тоҕо дьоҥҥо спортка азарт нааданы? Табаарыһын хитээригин булуу дии. Оттон ону курдук. Конкуренция буолла. Окружениеҕар конкурентноспособный буолаҕын. Онно холобура, конечно, статуһун эмиэ самооценка им буолун сөп буола холобура. Ага. Оча метит уже тохмай гыныр дебли самооценка ден алара барта ди. Оча онны кымый гыныр. Ага, чо самооценка боланы киһи будан энергичный, киһи будан уже бағалаах тухтаах болар. Күстээх аналаах болар. Өссө тохла болон хөбүй азарт. Азарт де. Онтон били наҕараадаҕа тиийэллэр буолла. Туох буоларый? Ат суол диэн буолар. Спортивный результат. Во, спортивный результат буолла. То есть это а зачем это нужно человеку? Честь, почет буолла. Мастер спорта. Ханнык көрүҥҥэ толорору. Честь, почет. А зачем ну, это нужно? Онтон эмиэ жаннык Эмиэ бастаатына, статус холобура Историяҕа хаалаары. История Короче, хаалаары. уважение. Уважение. А зачем это нужно уважение? Зачем где? Граждан особо же в этом не нуждается. Того граждан жестко, бли, уважение, честь хотят. Тон эмиэ же туох тем буолары. Бэйэтин күстээхпин дэтэрэ диэн буолар буолда. Антон айылҕабыт заложенный была эти геммытыгар. Киһи им биир үчүгэйтэн үчүгэй буола хатыыр туоххар хайда хатыыр диэби. Короче, лидер буола хатыыр, хайда хатыыр, развитие түр бара хатыыр. То есть киһини дьон бары убастыр буоллаҕына, то кини везде легче буолар били. Үчүгэйдик кимнен бар кэпсэтэр, договаривайся гынар там, короче, везде уже дороги открыты буолар, например, да? И быдан бэхки убастыр. Быдан уже эффективно был. Хорошо. И билигин битегин көрүөххэ для времяпровождения де. Конечно, таких людей мало где вид, но им бир көрүөххэ. Баллар бар. Тоҕо дьон им азарт не важен, там здоровье не важно, спорт, красота не важна, кэлэннэр просто били основной хайлары. Почему это им важно? Почему им важно, де? Кинилэргэ били. Общение надо было. Тын общение надо было. Кинилэр общение көргөллөр биир атмосфера дьартыныктарын баарыллар. Онтон астыналлар. Холобура туох диэн диэх қойбүй. Тинник була. Механабар холобура инник. Общение. Либо просто Били дьиэлэртэн, үлэлэртэн хынньана ең холобура кереллер булла хорохтор. Отдохнуть от суеты диэхэ да. Күннээҕи проблематтан туохтан кэлэннэр уже бииргэ кэлэн атын кэлэр была ди. Ага, отдохнуть от суеты. И чтобы, допустим, если кимер жестко таскать в дело, улуска хим бир туох аҕыйах по, развлечение аҕыйах по. Там ресторан тухтого холобурды, та аҕыйах болу бар буоллаҕына, именно били хадар бэйтин хайым бар. Хорошо, өдөнөр ди. Вот, билигин бу маннык өйдөөн көрдөхө, киһи мээнэ кэлбэт ханнык баар услугаҕа хэп, например, бу спорт өттүгэр, бу из-за этого люди переходят. Просто лишь бы заняться один аҕыйах киһи кэлэр. Но если бу дьиҥнээхтии киһи өйдөөн туран миэхэ бу жестко надо бит диэтэҕинэ, бу мантан сылтаан дьон кэлиэн сөп. Эн санааҕар бу вот бу ата биһи смыслы диэбит сөп. Вот эти смыслы желательно показать рекламаҕа. О, бу манна жестко киһи бэйэтин честь бочуот манна дьыбы киһи бастыыр, бу манна киһи дьыбы киһи жестко энергичный буолар, жестко бэйэтин астынар, кикейни дьоннор астыналлар, там өр олорор доруобай тонустаах буолар, уонна жестко там общение биир тусовка курдук диэбит курдук се. Иһин бу аны төһө көрдөрө төһө реклама бу смысллары. Отто иһин көрдөр хатыы көрдөрө хатаатахпыт холобура результаттар бааллар холобура Тын көрдөххөттөн. Аха. Хото бу именно реклама диэн тэбин. Хот бу билигин ити тугар идим сеп инстаграмы көрөхөрө. Хот бу манныкка именно в постах эти, к сожалению, стористер чек көстүбэттер бар сториска баллара ол хэп нохолор бу манна набор диэн 2022 эҕэрдэлиэбит диэн уже бу икки иһигэр бу бура бар сеп сертификат диэн бу здоровье туора анатомия туора анатомия бар камара маны киһи разве дүрдү Так, ага. Бу манна тренировкалар жылар көстөр. Движение это жизнь, оно всем без ограничений нужно. Холобур, Максим бутуу көрүҥүн төһө баҕардыҥ? Баҕардым. Бу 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 да керек. Бу манна жакын. Пляж бар, пляж хоббо. Пляж пляж хоббо тоххуна явно ревнует. Это мен жартынар там, деді хим маннык видеолар хайылар а. Күн процесс был дальше. Маннык атмосфера керек. Маннык атмосфераны көдөрөлөр үчүгэй диһэн. Хорошо. Дальше. Бу сентябрь, то есть за полгода бу ой папа советте уонча уонча постахы. Бу холор Кескил Баишев билер киһи кэлбиттен. Көстөр. Кэпсэтии буолбута холобура. Пляж ханна баар Аллара. Барда иннигин холобура шобай видео видео сута кстати. Видео дьарыктаммыта миэхэ Киһи маны көрөн дьарыктанан бар, эһэ кэлин барар да хаччыга. Онтон үчүгэй дииллэр этэ холобура. Наһаа үчүгэй биэмиэнни баҕарабыт диэбиттэрэ холобура элбэх киһини диир этэ. Но тоҕо эрэ кэлбэттэр этэ А то вот именно реклама киһини руска хайыхтаах, чтоб киһи кэлэн Вовлекайдыахтаах баҕарарын гын. О, короче, хайан хыдьыахпын надо бит, я без этого не могу битинсе. Ол онук өтүттэн көдөрөххө надо. Харды, хас күн аайы бир харды, олоҕум солунан мин салгыыбын, улуса устун үөрбүт дьоннору, көрөмүн олуһун асынабын. Блин, бу маннык көрүөххэ сөп. Ити өтөтүн де бу билигиҥҥи состояниеҕа Инстаграмҥа киһи наһаа били руска баҕарбат холор. Бу мин көрдүм онно о хаянны кэлэхпин надо диэн киһи көрсүдээбэтсэ. Холор бу даже хаамай неспортивный киһи көрөн баран руска баҕарыахтаах. Холор билин көрөбүн онно ну да наһаа үчүгэй эбит Ну, холор тохтар пляжка уотар хыня хажылар енді. Ну и что хатан хатанга барабын дохту. Эче индия курдук холор хэ. Киһи жестко баҕарыахтаах короче кэлэри. И ол иһин жестко били эмоциялары көтөрү ханады хэп. Билигин мин просто как идея курдук аайых туох этием рекомендация этием хэп баҕар. Мин сыһарым было, потому что дьиннээх эти стратегия оҥорорго, маркетинг өттүгэр оҥорорго там биир эрэ күн буолбатах. Хас да күнү биир көмөлөһөт. Обычно ыйыбы хайбыт ол ырытабыт сөп. Билигин просто идея көрүм, баҕар эйиэхэ баса баар ох, просто онтон бэйэҥ тукуйдар сөп. Конечно, за один час буолан бартын ырыппаппыт сөп. Билигин просто мээнэ били идея этим сөп. Холобур, бастыгы тоох, чтобы хаамай бастыгы тоох, киһи били хаһан итэҕэйэрий. Били бу манна барар стоит, не стоит диэн сөп. Когда другие люди говорят. Люди говорят. Холор бу билиҥҥи состояние бу туох баар ди. Действуй, мечтай и так далее диэн. Ди ону киһи көрөр онно диэби курдук сеп, ну, ну и что диэби курдук. Онтон холобур ким эрэ клиеннартан этиэ бу. Короче, мин оны сахалыы желательно били киһиэхэ били чугастыы кына. Мен бу хатаҥҥа ырыттым онно бу хас эрэ иһигэр уже маннык ырдым, то даже ырара неважно, мин билигин уже ынык энергичнайбын, бартын успейдыбын, короче, урут Мэнэ диваҥҥа сытар этим, онтон билин уже энергичнай буоламмын уже үлэбэр аны үлэ оҥордум энергичнай буоламмын. Дьоммун кытта уже уверенно кэпсэтэбин, отношениям даже в женой улучшилось, либо с мужем, онно түргэн баадык бартын успейдыбын, түргэнник токуйдубун үлэбэр, онно ол иһин билин уже даже хамнаһым диye курдук холур. Допустим. Допустим. Ага. Допустим. Оттон ити чааһыгар көп кырдык хайым дии. Ити чааһыгар оттон эмиэ интервью интервью курдук ылыахпын баҕарбытым дьоммуттан. Ол ону хайарыбын мин Витяҕа үөрэммитим. Видео видео устарга. Ону устубутум үөрэммитим онно тон дьиэм таһыттан хаалаабытым устарбын холобура дьарбиам дьарыктарбын дьон дьарыгын диэбит курдук оҕолорбун тон иһин чугаһаатым быһыылаах онтон интервьюбар ону ону холобура инник барыахтаах холобура Хорошо. Короче, ити хайнам чуба буолуо. Ону желательно максимально не заморачиваясь буолуон наада дии. Простойду холобур. Допустим, бу ким олорор ди, Максим. Оны просто маннык простой да болун контент. Маны харазы уһулабыт онна холор. Максим кэпсээре холобур спорт айыха хайдах олоххун Спорт олорпут элбэх буолла дисциплинируйдуур, воспитывайдыыр, элбэх дьону кытта билистиим, элбэх дьону кытта алтыстыым манна бу маннык таһымҥа кэлэн олоруом ба. Холор энергия берер. Энергия жестко берер. Максимы көкөрам моторус энергичный. Бардын спидер холор да. Уны габля спидер холор эйхе кихир тагана эме по-любому энергия көтө олор була ди. Уны хадыр ол себәһен көтөрө ханады. И чем проще, тем лучше. Билиҥҥи ситуация туох на самом деле аһара кыргыбай реклама, аһара туох дизайннаах реклама уже киһини доверие не вызывает. Чем проще, тем лучше дигини билиҥҥи состояние. Ол иһин, конечно, аһара простой буолуохтаах. Чем более-менее. Оны били бастан кыраттан хатаханы михайыхтара. Просто, например, ынык простойдук сториско ду или туох рекламаға ду хайыр Взять отзывы Инник правильные отзывы де. Там еще отзыв де. Дьоммуттан. Просто искренне кэпсэтэн короче туох тем били. Билигин мин били элбэх киһи энергиялаах били дорой болорун баҕарабын, ону баһастым миэхэ немножко отзыв де. Просто хорошо дело, но простойдук искренне да боларын кына. Наха там без подготовки, без камеры вообще. Простойдук просто телефонны. Оны устарга желательно наха маннык устаяхан киһи усталар. Просто били кэпсэтэ, оны маннык көрөн харах-харахка, онно бу маннык обычно чуть ниже буолуохтаах. Оны илиин хамсаппакка оннук гыннахына уже киһи уже искренне били кэпсэтэр курдук буолуохтаах. Желательно оннук элбэх хостуу хайар, желательно чем больше, тем лучше күнэйэ, например. И элбэх хос контент буоларын күнэ. Холобур, это один из вариантов, например, сеп. Что еще можно придумать? Эн идеятын көрөрү, чтобы киһи реально баҕарарын кына. О, бу, короче, по-любому дьахпын надо битти. Онтон результат уларыйыы дьон дьон до после оҥоруохха холобура. Ага. Ити ити по-любому любой фитнес-трек көрдөххүнэ в до после оҥоруллар. Син биир баар буолар холобура. До после результаты. То есть здесь при этом то хороҕор результаты, конечно, похудение для женщин важно, но именно ол из-за похудения, например, что изменилось тем Вот, ага. Он акцент те. Ага. Эметь кына. Я стал, стала себя чувствовать более уверенной, энергичной, короче, блин, уже... Короче, Да, Ты что, вопрос оҥоруохха наада диэн Хөпкө холобура отдачалыыр гына. Что еще? Что еще можно сделать? Так, результаты это типа похудение, максималкалар, оннук маннык холобура эр дьоннор максималкалар буолла дии, соответственно. Сколько ты поднял, маннык этэ, оннук этэ, онтон маннык буолла диэн холобура Мана хатыыр этэ, мана хатаабат буоллум диэн курдук холобура А, били, короче, азарт өттүгэр буоларын кына, короче. Короче, чтоб куотла-куотла кэллэрин кына. Тардыммат этим, тардынар буоллум, штанга көтөхпөт этим, штанга көтөҕөр этим, аҕуһуну көтөҕөр этим, сүүс буолла диэн курдук холобура. Никтер бааллар. Ити мужскойтан женскай дөттүгэр инник эмиэ баар буолла холобура ким эрэ инниги баҕаран кыргыттар кэлэллэр холобура есть которые инник диye кыргыттардаахпын аҕыйах ол олор холобура инник кэлэллэр именно за результатами холобура так өссө туох барый. Бу здесь очень много написано били общение диэн. Аа, тон зал иһинээҕи атмосферата буолла. Дьарыкка били кэпсэтээһин, бэйэ-бэйэни дьээбэлээһин инде курдук холобура. Тон уже били хомуллубут группам, эр турбут группа халу холобура инниктер бааллар. Именно бэйэбини кыратык дьээбэлээһин, поддержкалааһын, холобура хаалааччылары диэби курдук. Бу маныка желательно туох максимально туох буолара били простойдук холобур как били в товарстары курдук хэп били Максим Чуаловичтар диye стористарыгынар үйөннүүр хайыр хэп холор уже дрова там дай пять например да онук же буоллаҕына либо даже холобур бу туох кэннэ ханнара баран баран олордубут кэпсэттибит там уотар кытта либо кимиэхэ баран көмөлөстүбүт били элбэх буоламмыт короче там туохра мас кэрдэһэҥ выдержтааҥын например именно онук буолан били биир тусовка улахан туох курдук буоларын сообщество курдук буоларын кына төһөн ну и здесь не один раз в месяц а уже чем больше тем лучше чтобы люди хотели влиться в такую тусовку и общаться буоны же туха Оттон не холобура биһи бастыгы бытыр эмиэ бастыгы бытыр барыта буолбут холобура буолан эттэххэ биһи тусу это били уопсай сайын э сарыллабыт уонна хайын били туох Кэлэн дьарыктаммыппыт дии. Аха, Максимна кэлэн дьарыктаммыттара. Биһиги жестко алтыспыппыт. Кэлэммит дьарыктанаммыт 10 километр кросстубут, мырааҥҥа тахсан баран, онтон кэлэн баран шашлыктыыбыт, пикниктыыбыт, пляжтыыбыт. Биир күнү быһа полностью сылдьыбыт. Оннук курдук холобура атын уолаттар эмиэ кэлэ холобура. Хайыны военный ааспыта, онно клубнай клубпутунан холобура туох оҥорбуппут мероприятие. Онно холобура бараммыт мин күрэхтии оҥоробун. Ким ханнык эрэ кырдьаҕастар хыллары туох эрэ мероприятие этэ. Онно холобура ветеранам эй 75 победы 74 этэ то. Онно холобура туох оҥорбуппут. Мин администрацияттан били хаалбыт ветераннар ылбытым. Онно холобура олорго субботник оҥорбуппут, тэрийбиппит. Онно хас эрэ группаар ыыппытым уонна максимальное количество помощи ветеранам Великой Отечественной войны оҥордохпут диye. Ону оҥороллор хас эрэ час бериллэр уонна кэлиннэр результаттарын этэллэр була. Ону курдук холобура социальнай общественный ньүгүлэ оҥордохпут диye. Ини курдук холобура еще байтык барбыта. Онно, кстати, Витя ми бар этин да. Хада Витя бар бар. Витя бар этин да. Били мероприятие оҥоробутугар. Ага, во-во. Ага, Витя стыбыта духат. Витя Витялыын ол кэмҥэ олох хамааттаа бар этэ. Онно еще бати үлэлээппит холобур дьарыктаммыппыт, видео уступпут. Онно еще сообщество вот жесткое этэ. Маны, маны желательно часто сөп, то есть не один раз там месяц в год, постоянно там каждый день, каждую неделю уже будет атмосфера көстөрүн Ити просто кэпсэтэн хайаан тон дорооболохон били ону көмөт кына. Ахара били ахара били жарык жарык побок караге. Ага, хадыр көш ол оттун көстөрүн кына. Вот, өссө тугу хайохо например, там герои в неделе, например, да холор бу азарт тем барди, там честь уважение, например, герои, эй, герои месяца до недели холор, самый максимальный результат, самый тох копут тох, ну курс күрен тур холор, онно дьоннор эмиэ чтобы хотели били ванамулха барта, о, быги красавчик, мен именно плох маров не куду холор, да, он келерин кыны. Там максимальные результаты, похудение, либо там массы, килограмм и так далее, деп курдук. Так, все, что можно сделать? Бу бу манныкка холобур бу контент тынан чэһин туох буолла буолаахсы, но туох өттүгэр. Билигин холобур эйигин көрдүбүт үс аҥаар тыһыынча киһи көрөр дии. Үс аҥаар тыһыынча киһи көрөр. Охват, но именно посещает страницу 600 киһиси ыйга. Желательно, чтобы посещение тыһыынча күүс буолуохтаах, охватың 6 тыһыынча. Оннукка хотя бы аҕыйах да хаччы буоллар таргетированный реклама үчүгэй буолуо этэ. Таргет. Ити оҥорооччугут торут? Оттон биирдиилээн оҥорор дьааччыбыт холобура не настройкабытын иин пока кыайбакка Facebook, Facebook иин диэбит курдук. Ага. Хорошо. Допустим, таргетированная реклама. Өссө, ну, в WhatsApp рассылка хайандан Instagram тыйын хайыгытты. Обязательно. Били ссылка Нам это били бэм контакт дьоммор онно холобура тренердерим эмиэ били бээлэрин контактарыгар онно Битте барастахпыт. Ырбах WhatsApp группалах намнар именно. Ол онно интеркол тарҕатабыт. WhatsApp рассылка примерно ыйга хастан ороҕону биирдэ ките бисте. Блин, оҥоботоом ыраатта диэ курдук чэйнэктаха. Бу желательно один раз в неделю оҥоруохха надо. Раз в неделю, да? Ага. Потому что, блин, информация, информационный шум постоянно бар буолуохтаах. Потому что туох биһиги ханаабытыгар эрэ туох, как будто биһи үлэбитин бары беллер курдуксе. А на самом деле большинство населения наплевать. Биде ханра көстөн лагат, например, онтон уже уже атын такой доллар там. Туга хыбыны, ханы кине көрөбүн и так далее. Ол иһин ол раз в полгода ханнара көстүбүккүн чөбатык. Он сразу мналар через час, например. Ол иһин постоянно көстүк ханады. Просто ханаабытыр как будто знают, а желательно ли постоянно көстөн көстөн көстөн, но ахара были реклама буолбакка были туох инде курдук там там герои недели там бу кимере маннык туох оҥордо жим оҥордо короче представьте себе либо там кимере атын улууска куоталаха барда там бу туох бу биһиги фитнес-центр буттуга ким эрэ короче благотворительность оҥордубут хайаатыбыт эбэтэр туох бу неделя туора күрэхтэһии буолар хайан да кэлэн көрөөрүҥ например то есть не просто там хаччыга а просто кэлэн күрэхтэһии көрөөрүҥ например да то есть инник туора хонуннары чтобы у людей были заинтересовать конечно быһыар рекламар буолуохтаах но чтобы были постоянно көстөргө күнэ вот түгэр Хорошо. Хорошо. Так, өссө биир тугу эрэ этэр кымыттым ёк, нэстим. Хэттиһинэ. Миха биир идея кэлбит. А, давай, давай, давай. Атан, билигин кэпсэтэллэр идея кирдэ. Ди, бу манна баар ди, эффект розы похудеть диэн Ол онно эйиэхэ дьарыктанар дьоннору процентом соотношений ыйаһааннарын түһэрэллэргэ куталаһыннары оҥоруоххун сөп. Группаларынан да. Вообще жесткий батл буолуо. Ким элбэх ыйаһааны түһэрэ бу неделя диэби курдук. Онно кини Группанан де. Оттон холобура маны буолар де. Бир группа 5 киһи бар, атын группа 8 киһи бар. Орохторго уон баар. О, группаҕа диэбиппин. Бэйэтин ыйааһыгар соотношение процентное. В личной группе. А, вообще Сүүс килэлээх киһиҥ явно 5 килин спокойно түһэрэ була. 60 килэлээх киһи 5 килин түһэрэ ыарахан була. Ол иһин процентное соотношение. Ити быраабылаҕа туохтар оҥорон биэриэххэ. Онно көҕүлээн биэриэххэ сөп. Уонна Призовой надо было. Призовой оттон өссө биир босхо сылдьар иин курдук буолан си. Либо то сертификат на 20 тысяч курдук, например, да? Ну, это грубо уончай босходе курдук. Эйхин бир расход почти палади. Хим бир кихи жерде жерде курдук. Но хим бир на он его жохтар там иште тахи жохтар на хир жалахтар. То есть их это почти без расходов пондастар. Ну хибер хинчен жох улхан сумма курдук например. Ханаларгар. Бэйбэт дулхан курдук тиэби курдук. Отан считай, бэн хачыгытын бэбэккэн ба. Эн за услугу была. Кини бир хыджар ба. Ты это скидка курдук буолар. Онтон холобура маннык булаалы ди. Например, үсейтен төрт бес ый жаман биталы диинне. Онтон кэллэ кэлиэ диэми. Онтон нар дьарыктанар буоллаҕына сөбүлээтаҕына кэлэ. Эн бу бартын бу дьолу саппитин бартын оҥорор буоллаххына, дьон знач эн кроссфит клубун значимаһын суолтатын үчүгэйдик көрдөрөр буоллаххына сылдьахтаах буоллаа дии. Тем более я хожа дьарыктана сылдьар. Хорошо. Хеп, оны өссө бире бемсеп. Бу битек болар болу. Больше в советы Холобур хим бир биһиэхэ саха иһигэр били фитнес, кроссфит диэн били непонятно голосы. То есть советы это статьи диэн буолбата. Экспертность была дьэ. Ага. То есть били экспертный голостугуна холобур кроссфит диэн тугу туохханаадалааҕый, ханнык туохтантан холор киһи разве дүрүн гына аа касса механаадалааҕый даже биһон алтон хеттен астах киһи били баҕарарын гына. Короче, философията тугуй оннук маннык либо сүбэлэр, например, как правильно питаться там в условиях в нам условиятыгар Конечно, манныкка били правильный питание тугаҕайах, но хайдах маҕаһыынтан били ханнык рационлаххына били бэйэҕэр максимально били туох рацион оҥороххо сөбүй. Спарпиттер туһуна. Либо самые простые упражнения в условиях дома хайдах оҥороххо пандемия өттүгэр там. Короче, ини хайдаххан киһи били элбэх пай киһи көрөнө бүтэ. 500 берпи без остановок. Делай каждый день день, да? И спина не будет болеть. Вот, и, короче, бу тугу оҥордоххо, явно элбэх паа киинтиреген көрү. То есть это уже как, не как рекламная страница были, курдук, а уже бэйэтэ курдук, как в телевизор курдук, короче. Дьоннор кэпсэтэллэр, хайыыллар, жестко там, о, күрэхтэһэллэр, там, ким отзыв хайыыллар, там, советы и так далее, короче, жестко туох интернет буолан сөп. Бэйэтэ туспа, били, в намолгугар туспа туох курдук, площадка курдук, телевидение курдук буолан тахсар. Оны желательно наһаа өр били үөрэммэккэ туохха монтажка просто телефон просто устан хаалан киирэн бар. Бар диба, 13 iPhone. А, тем, тем более. Он икис. Он бирис. Он бирис. Тем более. И мана туһунахын уже барта хайа. Вот здесь почему именно так, потому что бу өйдөн көрөхөрө били тохпутун в Google таблица тур. Бу таблицаҕа көстөр, что дьиҥинэ билигин эйиэхэ потолок рынка 1,5% диэн. Потому что люди это пандемияттан там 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 биле тохтара энергиялар түһэн баран Даже пандемия астаҕына иһин 1,5% болар болу. Даже. То есть бу 11 тыһыынча нэһилиэнньэттэн балтараа бырыһын диэн это 165 киһи эйиэхэ оннук же биһэн кэлэн сөп. Оны эн сылын хоругун диэн били дьоҥҥо энергия тох көрдөрөн уже вообще улахан социальный функция хайкун өпкүн килere күн туох диэн били бу эффект розы көрдөхпүтүнэ били дьоҥҥо уверенность киллэрэн самооценка көрө хайаан кини энергичнай буола мээнэ били дьиэҕэ куттана патталарын кына үчүгдүк үлэлээн үчүгдүк бэйэлэрин убаастаан больше энергичнай буолан өссө там үрдүк таһымҥа үлэлэригэр кыһаллаан там хаҥа достижение короче жестко манык дьону по духу көтөҕөргө спорт дьигини хылы жестко улахан по идее основной смысл эти Америкаҕа Европа спортка хаччы хайылар били көрөбүт били американская кино студенческая тохтор крутой бытта били ошону уровень биһиэхэ к сожалению пока ну буолбатах он эн билигин реально били тох в социальной государственной функция например именно молодежь население туун көтөҕөргө диэн билигин к сожалению бу балтараа хыл ыгар ныгы ки хас балтараа хыл буолду настроение көтөҕөлөн хайаан дьиэ куттан хатыллар маны хатыллар холорду именно ол дьоннор давай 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 кытаат короче бирге движтэхэ хайха диye курдук Вакцината уланна дьарыктана кэл түргэнник. Хас күн аайы бир харды олоҕум солунан мин салгыыбын улуса устун үөрбүт дьоннору көрөмүн олуһун асынабын Ото быһа халаан консультация ылата мандык болар да. Аха, то биһи биле консультацияны архайыбыт. Бастаан көрөбүт общий ситуацияны, проблематиканы, онтон уже бартын сыпыра көһөрөбүт. Киһи сыпыра көрдөҕүнэ сразу көстөн тахсар, били ханна баар проблема диэн. Доход элбэх аҕайахту, расход аҕайахту, прибыль хайдах элбэтэргэ хас буолуохтааҕый диэн, например, да. Потом хас клиент нааданы бу сразу көстөн тахсар. И били нэһилиэнньэ атлыгын сөптөөх туохта диэн. Хороҕор кыдьыкты бывают такие случаи, бу маннык курдук, когда очень сложно понять. Но в принципе хинататын хөп курдук се. Онтон хороҕор бывает случаи, что того вообще невозможно поднять тень. О чем мы рекомендуем либо бизнес закрыть, либо вообще что-то другое сделать. Либо же туох балаччы хороҕор киһи көрдөҕүнэ жестко өйдүүр, что оказывается ынырда хаччылар эбиттин. Холобур, аҥардастыы таҥас, таҥас Дьокуускайга атланар ыйга 1,5 миллиард. Ыйга Дьокуускайга. Холобур, эһиэхэ бу хас сиэбиппитий ыйга 165 киһи ото где-то 300 эрэ тыһыынча холобур да. А таҥас Дьокуускайга 1,5 миллиард, например. Ый аайы. Оны били көрөбүт, били төһө хаччы ханна баарын, онно хайдах гынан элбэх хаччыны оҥорорго короче били үбүлээн биэрэбит. К сожалению, хомойуох иһин туох эн бизнеһиҥ туох оҕус, как сказать, в социальный оҕус. Дьигинэ бу тугу барытын холор те хайдылаах дойдуларга били туох оҥорор, государство оҥорор. Онно бе хаччы кутулар оннук маннык. Онтон биһиэхэ хаччы диэбэт буолан иһин бир вынуждены бу бэйэбит урбаанньыктарбыт хайылар. Ол иһин бу улахан социальный функция оҥоро дьаҕан. Бу 300 тыһыынча дьигинэ это вообще маленькая сумма буоллаҕа дии. Холобур, Америкаҕа биир улууска там куоракка явно там миллиона хочу буолар, например. Просто ол били налогтан кэлэр. Онтон бу хотя бы 300 тыһыынчаны ол же суммаҕа били улахан фотоһун аҕалаан диэбит курдук. Ол иһин холобур эн выручкаҥ элбээтэҕинэ это означает, что эн элбэх киһиэхэ уже туһа аҕалбыккын диэн. Это не то, что ты отбираешь деньги, а наоборот туһа аҕалбыккын диэн. Ол государство биэриктээх хаччытын эн оҥоро сылдьаҕын диэбит курдук. Ол иһин киһи маннык токойдаатаҕына быдан били туох киирэр, мотивация киирэр. Конечно, маны оҥорорго будет сложно, потому что маны элбэх өйдөтүү этэ. Реально улуустарга, то мин билэбин улуустарга дьон тахсыбат, куттанар, хайыр, оны били ол өттүн били күһүрдэн хайан именно билиҥҥи коронавирус ситуациятыгар короче бу как раз бу эһи курдук тэрилтэн хайан көмөйөн Вот. Онтон улуустан управление спортаттан туох да көмө суохта. Это бэйэҥ көрдөһө жутуҥ да? Улус главатыгар инкире жутуҥ да? Онтон холобура, например, тугу ыйытарбын холобур билбэппин. Инвентарь чаагар холобура бар булла. Онно холобура өссө, например, тугу холобура ыйытыахпын сөбүй. Бюджетте көрүн допустим, тренердерге көрдөрүн, онно били социальный дьарыктар оҥоруохпут диэбит курдук босхо дьарыктаан, онно за счет зарплаты диэбит курдук да. За счет зарплаты уонна плюс либо оннук гонорар ылаҕын була. Либо оннук, либо тох дии курдук холобур биһиэхэ били бюджет надо, конечно, биһи поскольку дьоэппит диэн например, туох диэн. Холобур баһа сахадар хайгыт та били выделить бюджет администрация улуусаттан уон киһи ыйа сылдьарын кына. То есть иһи кинилэргэ көмөлөһөҕүт, чтобы они были здоровы, энергичные. Холобур уон киһи уже хүлбэтигинче буоллаҕа дии. Холобур там ЖКХ-ттан эмиэ уон киһи оннук маннык. Холобур уже и им же это и нужно, по идее. Но оннукканан били уже уон тэрилтэттэн уонну киһи кэллэҕинэ уже сүүс киһи бар, например. Чтобы они конкретно по оннука выделили бюджет. Это как и поддержка спорта, и также помогает холорлиһиттэригэр, например. Конечно, оннук үчүгэй кэпсиэххэ надо. Үчүгэй убедительный ханаа дии. Там попробуем. Оннук кэпсэтэн көрүллүө. Онтон холобура били тэрилтэлэр бааллар дии туох тэрилтэлэрэ. Корпоративнай дьарыктар диэби курдук оҥоруохха сөп дии. Оттон эмиэ идея баар этэ холобура иһин тойоттору билиттиибин булла тэрилтэ салайааччылары иһин. Ону биир коллектив биир биир тэрилтэттэн түөрт киһи баар холобура. Ону холобура биир тэрилтэттэн кэлэ сылдьыбыттара аҕыйах үс-түөрт киһи буолаата. Кинилэр били профсоюһун аҥар-аҥарга төлүүр этэ. Мин отчуоттугун, квитанция биэрэбин, холобур кинилэр аҥарын төлүүллэр, аҥарын тэрилтэ төлүүр диэбит. Инник холобура опыт баар этэ холобура. Но били аҕыйах икки эрэ буолла. Ону холобур ону бэдиэхпин баҕарабын корпоративнайдар эмиэ. Ону холобура кинилэр били бюджеттэрин хантан ылалларын билбэттэр холобура. Инникке именно диэн. Онно били способтара суох холобура. Ону то продумать, ону толкуйдуохха наада холобура. Ити бар биир вариант. Залгар оттон туох баар ньымаларынан барытынан эмиэ ылыахха сөп. Баҕар спортпит баар да маннык туруоруохха сөп диэбит. Оннук Оннук арыйан баар көрбүтүҥ этэ. батта дии? Арыйан көрбүтүм. Оттон иһин оттон эмиэ били туспа эмиэ дьарыктанар киһи наада. Либо администратор, либо вообще атын киһи дуу, эбэтэр мин били нанимайдыахпын наада диэбит курдук. Ытык эмиэ биир расход буолла дии. Аhaa. Онно холобур хоҕотох дьарыктанан дьыбытым. Онно эрэйдээх паа били уопсай хаччыга киирэ алар буолла. Онно холобур тыырарга да ыарахан, онно били хакаастыаххын наада, ким хакаас хомуйуоххун наада холобура. Оннука били хоҕотох киһиэхэ ыарахан. А так баар этэ. Чө байтык иһин холобура биэс тыһыынчаттан хаалаан холобура хүрбэйин тыһыынчалы тиийбитим холобура. Онтон холобура пандемия булаабыт эмиэ. Ким да наадыйбат булаабыта. Онно тебээм эмиэ сыыстарбытым булу баар холобура Эрдэ билигин холобура кэргэним нутрициологка үөрэннэҕэ дии. Онно билигин этэ пандемия кэмиттэн туохтуур витаминнэр бааллар этэ буолла. Ону холобур ол онно билбитим буоллар, холобур ону атылыхта этэ буолла холобура. Бу маннык витаминнэр пандемия этэн коронавируска туһалаах диэн холобура восстанови гынаргытыгар диир курдук. Ону билигин холобура дьоммор этэбин холобура. Маннык витаминнэри атлаһан ылын диэн но били бэйэбэр пока суох була оборотка хачча суох ол иттэн бэйэбэр суох соответственно Тонну көрдүм хамсаммыппыт эмиэ. Төһө туһалаах дии санаатыҥ бүгүн кэпсэтии Ньугустааны кытта? Аатын өссө видеоттан сыыппаранан көрдүм. Оны тэһин үчүчү бай инстаграммыт чааһын, рекламамыт чааһын көрдөҕүм дии. Туох ханна сытарын, онно хантан ылыахпын сөбүн холобура. Тимиэхэ эмиэ ити уһук этэ буолла. Уонна то варианнары ыйын көрдөҕүм дии. Хаамый туттун. Тибу туһалааҕа тобу барта уопсай бар. Но основном били реклама чааһыгар холобура сыһыарбыт элбэх эбит. Именно привлечениебытыгар холобура күскүллүөхпүтүн наада эбит диэн мин биллим. Та так оттон уопсайга үчүгэй бээ буолла. Махтал улахан. Тэһин харах өссө биирдэ күүскэ араланна диэххэ сөп. Туох өссө биир үһү Бу эн рыногын өссө биирдэ этэбин ыарахан оҕус. То есть манныккылы тэһин үчүгэй күскүлэтэ хэтиэххэ хөп но, но это будет сложно химмерсе. Ол иһин лучше либо сейчас, либо в будущем либо тестировать майгындыр хайысхалары. Холобур эти этиң дебри витамины, БАДы и так далее, например. Билигин холобур эти вот БАДы, витамины жестко дьугусыга хаччыга килерер. Холор оннугун манна же хайыха Либо туора инник туора спорт около спорта түгер били хайыха Тугары хим биир спортивный таҥас тутуох короче били хаян эми смежный туһуҥар Ардасты манан хим биир будет сложно. Ардасты манан будет сложно. Тон тиийбитин анара биир тренербин кытта хайыахтаахпыт, хамсатыахтаахпыт. Ону били балааҥҥа бар, ону били хаччыбытын хайыйдыбыт, кэпсэтээйдибит. Ким төһөнү уложи гынары, ким туу гынары диэбит курдук. Ото табылнаан оттон арыйахтаахпыт таҥас уонна витамин холобура. Оны холобура били маҕаһыыннар иһин кытта договордаһабыт. Тон скидка оҥотторобут. Били ПП атылыыр мас маҕаһыын бар, онно холобура 5% скидка диэбит курдук. Спортивный маҕаһыыннарбын кэпсэтиэхтээхпин. Икки маҕаһыын бар. Еще батаастаахтар тон. Онно холо спорт мастерин товардарын аҕалан тылылар, ону холобура олорбун эмиэ кэпсэтиэхтээхпин. Продукты ин чааһын кэпсэтэ сатаабытым биир товары кытта. Онно холобура кини төһө рентабельнай диэн ыйыттаҕым диye. Ону кыра баай диэбитэ. Онтон тохтото сүппүт. Ону именно туох ыйын хайааппыт. Авокадо ыйын аҕалар этибит Намҥа. Авокадо ыйын аҕалар. Ону билигин хлеб иин аҕалыктаахпыт. Специальный хлебтар бааллар. Псилиум диэн. Псилиумнаах. Ол ону аҕалыктаахпыт. Онно холобура боростуой хлеб оннугар туһата холобура 100%. Полезный холобура боростуой хлебтааҕар. Онон боростуой хлеб 100% булан анарааҥын барыта супер полезный була. Аны аны наһаа били по заказынан куоракка манна бааллар ол тэрилтэ ону хаһайынын билэбит ону холобура ону кэпсэтиэхтээхпит. Онон та соответственно кэргэним эмиэ ол көмөлөһүөхтээх питанияҕа. Оттон миинэн через холо дьарыктаналлар уонна били киниттэн мииттэн скидка ылаллар холобура уонна киниэхэ бараннар суруттараллар була. Чэ питанияларын көрүнэллэр уонна 100% результат ылаллар була холобура. Ону холобура астара ас 100% холобура. Питанияны көрүнэххинэ 100% ырахан. Дьарык буллаҕына эйиэхэ мышечный тонус биэрэр. То есть хөпкө хамсанаан, хөпкө движение оҥороон, холобурбутчугун хөпкө үлэлиир, оччо холобур соответственно кытаатан иһэр, улаатар, кимиэн улаатар, улаатар, ким били тонуска дьэр, тонуска дьэр булла. Бу маннык журовун устан бараҥын атыылыгын бу. Реклама. Онно курдук. Бу манна бу ырытыыбытыгар кэпсэтии форматынан барда ол иһин булаана ханна эрэ бу эффект розыгын хуруйбутугар ханна эрэ точнай науканан хуруллубатах биһи бэйэбит маннык кэпсэтэ олороммут токуйдаан маннык буола диэн сабаҕалааһыннарынан кэпсэттибит онон көрөөччүлэр күскэ дьүүллээмэн өскөтүн эһиги туоҕаммыт сүбэлээх амалаах эбит буоллаххытына Афанасийга да чуола кини бизнеһигэр кини тэрилтэтигэр комментарийга эмиэ хуруйан үллэстиэххитин сөп эбэтэр бэйэтигэр Афанасийга дирекка хуруйуоххутун инстаграмҥа Дьулус махтал кэлэн ыдьыттаабыккар Афанасийга көмө буолбуккар уонна өссө түмүккэ тугу эмит этэрдээн буолаары бэйэҥ тэрилтэ туһунан. Мин түмүкпэр этиэм этэ туох диэн Түмүкпэр этиэм этэ туох холор өскөтүн иһи урбаанньык буоллаххытына сөп. Саха эрэн нэриэнэтэ кып-кыра сөп. Ол иһин били улахан хаччы оҥорорго ыарахан баҕайы. Улахан хаччы оҥорорго били туохха улахан бизнестарга кириэхэ наада. Строительный рынок, туох строительный товар, строительство домов, продуктовый түр, онно хаччыны бэхэргиэр. А так услуга өттүн били хаччыта аҕыйах баай, ол иһин оннукка киһи үчүгэйдик токкуйдаан анализтаан киирдэҕинэ биирдэр уоннук били улахан хаччы оҥорон сөп. Ону биһи именно бу анализтарга көмөлөһөбүт. Ону бу хада анализтарга диэн уже определенный туох баар ити Максим эппитин курдук наука, методика. Элбэх тугу оннугу үөрэппиппит Москваҕа, за границей, онно бу ол же тугу үөрэтэбит. Киһи бу дьиҥинэ методика барыта урут-уруккаттан тыһыынчанан сыалан уже Америка, Европа уһуруллан турар. Ону просто биһиэхэ бу Сэбиэскэй Союз кэннэ хаҥа бу урбаанньыт хайдан эрэр, ол иһин пока не знаю. Ону биһи ол тугу барытын үөрэтэммит максимально сахалыы-махалыы бу өдөбүт харазы киһи өйдүүрүн гына. Уонна маннык түргэн маатык барытын өйдүөххэ сөп. Өскөтүн иһи били бизнескытын хайынарыхтан баары буоллаххытына, өскөтүн иһи үлэһиттэргитин хамсалыаххын баары буоллаххытына, реклама түөр хайбылаххытына бу маннык же консультация кайхын көпкүт. Биһи бу основной үлэбиттен консультация, консалтинг, 25 киһи хамаандалаахпыт, все вместе манна көмөлөһөбүт. Ким эрэ реклама өттүгэр, ким эрэ финансовый өттүгэр, ким эрэ аналитика өттүгэр бары бииргэ үлэлэһэбит. Онно кэлиэххитин сөпкүт, ону биһиэхэ туохтар бааллар, услуги консультации бааллар, обучение семинары бааллар, либо биир, икки, үс, түөрт ыйдаах сопровождение диэн бар. Сопровождение холобур ити вкратце маннык ырыппакка уже досконально барытын ырытан көрөн уже үлэһиттэри хамсатан рекламаны хамсатан атыыны икки, үс, төрт, биэс төгүл улаатан көмөлөһөбүт. Оннуку көмөлөстүбүт, иһин элбэх тэрилтэҕэ көмөлөстүбүт, үс сүүстэн тахса тэрилтэни оннук сопровождайдаабыппыт ити билэргит бол улахан тэрилтэлэртэн ити Азбука, Элеком, Рестор, Молочный дождик, короче, били улахан туохтар балар этилер. Улахан рестораннар, общепиттар, услугалар. А так бүтэһик сылларга бу малый бизнестен элбэх клиент кэлэ биһиэхэ. Өскөтүн иһи бизнестаах буоллаххытына, үлэлии турар бизнестаах буоллаххытына, маннык же консультация кэлиэххитин сөпкүт. Биһи Үстэн элбэх иһин сотрудниктар буоллаххына. Үстэн элбэх иһин буоллаҕына, биир-икки буоллаҕына пока не стоит, если бы уже расход, доход бар буоллаҕына уже стоит. Оннукка консультация ыҥырабыт. Консультация дьигинэ хэттэ тыһынчалаах, но биһиэхэ определенный методика бар. Оннукка балтараа тыһынчалаах консультация. Маннык барытын ырытан көмөлөһөн биэрэхпит. Но өссө скидка биэрэбит Максим подписчиктарыгар. Та-дам! Тоҕус мөһөөх. Тоҕус мөһөөххө бу тугу барытын ырытан көмөлөһөн биэрэхпит. Либо вживую, либо Zoom онлайн улуска дьарбалаххытына бу барытын көмөлөһөн ырытан уже эһиги бизнескатын хайдах хайынарга көмөлөөхпүт. Көрдүн? Хайдах рекламалаабытын тэритэтин. Итинник эмиэ эн ол камера диэки көрөн бараҥын бэйэҥ хатан кроссфит клуб туһунан кэпсээн көрөрө. Так, убастабыллаах Нам улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара, өскөтүн эһиги чол олоххутун, эккитин-сииҥҥитин хааҥҥытын чэбдигирдиэххит, күүс уох ылыаххытын баҕарар буоллаххытына, биһиги хатан залбыт ааннара аһаҕастар. Күүтэбит, кэтэһэбит. Красавчик. Это бар дии. Бар. Маннык курдук подкаст, бастакы подкаст, подкастпыт ааста. Ким эмит өссө ханнык теманы бэйэҕит санааҕытын аллара үллэстиҥ. Араас темаларгытын маны устуохтарын хөбөтөөҥ диэбит курдуктары хуруйааччылар миэхэ. Онтукайгытын комментарийга харса суох хуруйан иһин, биһиги эһиги санааларгытын истиэхпит уонна ханнык актуальный эбити диэммит аныскы подкастпытыгар бэлэмнэниэхпит. Өскөтүн урбаанньыттан хайысхаларынан барар буоллахпытына, Дьуустааҥҥа ким ыалдьыттыан сөбүй диэбит курдукта. Эбэтэр эһиги баҕар ыалдьытыаххытын баҕарар буоллаххытына, миэхэ дирекка хоруйаарыҥ, биһиги кыллар былааната тэрийиэхпит дии саныыбын. Анска көрсүөххэ диэри.